Үдэрэй халуун амар мэндэ, хүндэтэ Баир Баторович, хүндэтэ нүхэд нютагаархид. Добрый день, дорогие участники республиканского лингвистического совещания. Позвольте мне считать наше сегодняшнее республиканское лингвистическое совещание открытым. Мүнөө үеын оршон байдалда буряад хэлэнэй, бэшэгэй хэлэнэй үүргэеэ дүүргэн хүгжэлтэ гэһэн зүблөөн манай түүхэдэ, шэнын түүхэдэ анха түрүүшынхиеэ үнгэргэгдэжэ байна. Тиигээд мүнөөдэр зүбшэн хэлсэхэ асуудалнууднай олон, үгэ хэлэхэ дуратай, элидхэл хэхэ хүнүүднай хуу сугларанхай, дүн хамта бидэ мүнөө 100 гаран хүн суглараад байнабди. Манай мүнөөдэрэй зүблөөнэй хүдэлмэридэ гансашье Буряад Уласаймнай аймагуудай, ниислэлэймнай, хото хүдөөгэймнай багшанар, мэргэжэлтэд бэшэ, мүн баһа хүршэ нютаг можымнай зон, түлөөлэгшэд, айлшад хүрэжэ ерээд байна. Энэ зоноо үнэн зүрхэнһөө халуунаар амаршалая гэжэ хэлэхэеэ һананаб. Үбэр Байгалай хизаарай түлөөлэгшэд, Эрхүү можын түлөөлэгшэд ерээд байна. Нэн түрүүн Буряад Уласай Засагай газарай гэшүүн, Буряад Уласай болбосоролой болон эрдэм ухаанай сайд Баир Баторович Жалсановта үгэ үгэе. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ багшанар, эрдэмтэд, айлшад, сурбалжалагшад. Мүнөө энэ Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин эрдэхи үүсхэлээр, манай Буряадай Уласай Засагай газарай шиидхэбэреэр тусхай иимэ лингвистнүүдэй хуралдаан үнгэржэ байхадань ехэ баяртай байнабди. Энэ хуралдаандамнай ганса Буряад Уласай аймагуудһаа ерэһэн түлөөлэгшэд хабаадана бэшэ, харин Агын Буряадай тойрогһоо, Эрхүү можоһоо айлшадай ерээд байһандань мүн лэ маш ехэ баяртай байнабди. Тиигээд та бултадаа мэдэнэ ха юмта, бидэ һаяхана улас хоорондын буряад хэлэнэй хүгжэлтын талаар улас хоорондын хуралдаан үнгэргэһэн байнабди. Тэрэ хуралдаандамнай энэл танхим соо олон зон ерэжэ, Монголһоошье ерээ, Үбэр Монголһоошье ерээ. Олон үдэрэй турша соо буряад хэлэнэйнгээ саашанхи хүгжэлтэ тухай хөөрэлдэһэн байнабди, һанал бодолоо табиһан байнабди. 2030 ондо хэлэмнай яагаад, хүгжэлтын ямар дабаанда гараад байха ёһотой гээшэб, ямар тоо дансануудта, эрилтэнүүдтэ хүрэхэ ёһотой гээшэб, мүнөөдэрэй байдалаар ямар бэрхэшээлтэ асуудалнууд байна гэжэ олон тоото асуудалнуудые зүбшэн хэлсэгдээбди. Тиигээд Буряад Уласай Засагай газар ябуулжа байһан ажалаа тоосоогоо бариһан байна. Соёлой һалбарта, болбосоролой һалбарта, олондо мэдээсэл тараадаг энхэ зургаануудта ямар ажал хэгдэжэ байна гээшэб, жэлһээ жэлдэ программын хүсөөр хэды мүнгэн һомологдоноб, тэрэ мүнгэнэй хүсөөр ямар хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэнэб, хэды багшанар бэлдэгдэнэб, оюутад һургуулияа һуранаб гэжэ. Тиигээд тоолохо болоо һаа, болбосоролой талаар хэгдэһэн ажал олон байна. Багшанарай хэдэн жэл хэлэһэн байна гээшэ, энэ Буряадаймнай гүрэнэй дээдэ һургуулида жэл бүхэндэ 10 оюутадай һургуулиин мүнгэ Буряад Уласай алта мүнгэн дээрэ захил хэгдэдэг болонхой. Тэдэ оюутаднай 2022 ондо түрүүшын выпуск боложо гараха. Буряад Уласай һургуулинуудташье буряад хэлые, мүн ород хэлэ зааха эрхэтэй болохо. Жэл бүхэндэ арба-арбан оюутад һуража эхилээд байна. Энээнһээ гадна номууд хэблэлдэ ороод байна. Мүн тиихэдэ Буряадаймнай буддын шажантанай заншалта сангхын, Россиин Федерациин эдэбхи үүсхэлээр нютаг нугануудай аялга хэлэн тухай толинууд хэблэлдэ гаража эхилэнхэй байна гээшэ. Тиигээд олон тоото хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэнэ даа. Олондо мэдээсэл тараадаг энхэ зургаануудта мүн лэ буряад хэлэндэ зорюулһан дамжуулганууд гарана, мультфильмнүүд оршуулагдана. Гэхээ эхилээд, һара бүхэндэ шахуу Ивалгымнай дасанда буряад хэлэндэ зорюулагдаһан, буряад хэлэн дээрэ «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн олимпиада үнгэргэгдэнэ. Мүн лэ бүхы Россиин олимпиадын хүдэлөөн соо, мүн лэ буряад хэлэндэ зорюулагдаһан олимпиада баһа Буряад Уласай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай хүсөөр үнгэргэгдэжэ байна. Аймаг бүхэн, илангаяа буряад хэлэ ехэ нангин, үндэрөөр шүтэжэ ябадаг аймаг бүхэмнай өөр өөрын муниципальна программануудые байгуулһан байна. Би эндэ һая Хориин аймаг ошожо, тусхай дистанционно хэшээл хараһан байнаб. Улаан-Үдэ хотын 32-дохи һургуулитай Хориин һургуули интернет холбоогоор дистанционно хэшээл, буряад хэлэнэй хэшээл үнгэргөө. Энэ ямар асуудалаар тиимэ интернедээр дистанционно хэшээл үнгэрөө гээшэб гэхэдэ, бүгэдэ Буряад Уласаймнай һургуулинуудта мүнөөдэрэй байдалаар 534 багша дутажа байна. Харин буряад хэлэнэйшье багшанар 115 һургуулидамнай дутаад байна. 2014 ондо шэнээр баталан абтагдаһан программын хүсөөр бидэ 2020 ондо Буряад Уласаймнай 467 һургуули бултадаа буряад хэлэ зааха байра байдал зохёогоод байха ёһотойбди. Энэ ушараар мүнөөдэрэй байдалаар бэлэдхэлгын ажал ябуулагдажа, 19-дэхи он, 20-дохи он хоёр лэ, ну, жэл хахад үлөөд байна. Дүнгүүдээ согсолхомнай дүтэлжэ байна. Аяар холын 14 ондо энэ программа баталан абажа байхада, хэзээб даа 20 он болотор 100% һургуулинуудта үхибүүд буряад хэлэ үзэнэ ааб даа гэжэ һанадаг байгаа, харин саг ямар түргөөр ябана гээшэб, жэл хахад болоод лэ, энэ Арадай Хуралайнгаа урда засагаймнай газар ямар ажал ябуулаа гээшэб, бүхы һургуулинуудтамнай буряад хэлэнэй багшанар байна гээшэ гү, үгы гээшэ гү, номууд хүрэнэ гээшэ гү, үгы гээшэ гү, энэ буряад хэлэ үзэхэ байдал зохёогдоо гээшэ гү, үгы гээшэ гү гэжэ асуухал даа. Харин сэсэрлигүүдтэ 50%, бүхы сэсэрлигүүдэймнай 50%-ниинь 2020 ондо мүн лэ энэ буряад хэлэ үзэхэ талаар байдал зохёогоод байха ёһотой. Тиимэһэн тула энэ бүгэдэ буряадай буряад хэлэ хүгжөөлгын хуралдаанай дүнгүүдээр абтагдаһан 2030 он болотор буряад хэлэ хүгжөөлгын гол бодолой байгуулалта үнгэрэгшэ долоон хоног соо бидэ хаража үзэһэн байна гээшэбди, олонхиинь суглараабди. Үсэгэлдэр Буряад Уласай засагай газарай тусхай суглаан дээрэ Алексей Самбуевич Цыденовэй хүтэлбэри доро тэрэ манай буряад хэлэнэй стратеги харагдаһан байна. Тиигээд гол түлэб энэ бэеэрээ баталагдажа болохо гэжэ шиидхэбэри абтагдаа. Харин 2030 ондо тэрэ стратеги бэелүүлээд байһанайнгаа һүүлдэ ямар тоонуудта ерэхэ ёһотойбди гэжэ, тэрэ тоонууднай мүнөө багсаагдажа байна. 2016 онһоо эхилжэ программын алта мүнгэнэй хүсөөр манай Буряадай эрдэмэй түбэй болон Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин, мүн тиихэдэ буряад хэлэнэй багшанарай хүсөөр тусхай социологическа шэнжэлгэнүүд ябуулагдажа эхилээ гэжэ та бултадаа мэдэнэт. Һургуулиин наһанай үхибүүдые шэнжэлһэн байнабди, сэсэрлигэй наһанай үхибүүдые шэнжэлһэн байнабди. Ганса Буряад Уласта бэшэ, харин Эрхүү можодо, Забайкалиин хизаарта, мүн тиихэдэ нёдондо Монголдо, Үбэр Монголдо ябажа экспедицимнай шэнжэлгэ хээ. Тусхай согсолбори мүнөө гараад байна, Дамдин Доржиевичтэ байна. 100 экземпляр гараа, тэрэниие олон болгожо, мүнөө 1000 болгожо, һаяын сагта гаргаад, бултанда хуу тараахабди, һургуули бүхэндэ тараахабди, аймаг бүхэндэ, можо бүхэндэ. Тэрэ шэнжэлгын хүсөөр ямар баримтата тоонууд абтагдааб гэхэдэ, 2016 оной байдалаар бүхы манай Буряад Уластамнай 132 мянган үхибүүд 6-тайһаа 18 наһатай, наһан хүрэтэр һуража байһан байна. Тэрэ 132 мянган үхибүүдэймнай 42 мянган үхибүүдынь буряад үхибүүд гэжэ баримтата тоонууд элиржэ гараа. Тэрэ 42 мянган үхибүүдэймнай 37 процентэнь буряад хэлэеэ мэдэнэ гэжэ гараад байна. Харин 52 мянган үхибүүд сэсэрлигүүдтэ ябажа байһан байна. Тэрэ 52 мянган үхибүүдэймнай 15 мянган үхибүүдынь буряад үхибүүд гэжэ баримтата тоо гараа. 15 мянган үхибүүдэймнай 27 лэ процентэнь буряад хэлээ ядуу болин мэдэнэ гээд гараад байна. Тиимэһэн тула энэ 2030 он болотор стратегимнай хүгжэһэнэйнь, бэелүүлэгдэһэнэйнь удаа ямар тоонуудта ерэхэ ёһотойбди гэжэ үсэгэлдэр правительствын тэрэ суглаан дээрэ хөөрэлдөөбди. Тиигээд манай дурадхал гэхэдэ, энэ жэлһээ жэлдэ буряад хэлэ мэдэдэг үхибүүдэй үсөөн боложо байха үедэ бултанаймнай гол зорилго гэхэдэ, эб хамтаараа оролсожо, энэ унажа байһан ябадал тогтоогоод, 2030 он болотор 10% дээшэлүүлжэл шадаял даа гэжэ. Сэсэрлигэй наһанай үхибүүднай 27% бэшэ, 37%-ниинь мэдэдэг болохонь болтогой гэжэ. Һургуулиин наһанай үхибүүднай 37% бэшэ, 47% мэдэдэг болохонь болтогой буряад хэлые гэжэ. Тиигээд энэ томо томошуулаар, оюутан наһанай үхибүүдээр, мүн тиихэдэ энэ томо зоноор шэнжэлгэмнай мүнөө хэгдээгүй байна. Харин энэ 19 оной туршада Буряадай эрдэмэй түб Буряадай дээдэ һургуулитай хамта, нүгөөл буряад хэлэнэйнгээ һургуулиин багшанартаяа хамта, бүхы энэ республика доторнай хүдэлжэ байһан 31 дунда мэргэжэлэй һургуулинуудта ябажа шэнжэлгэ хэхэ. Тиихэдэнь дүрбэн дээдэ һургуулинуудаар ябажа оюутадай шэнжэлгэ хэхэ, 29 наһатай болотор залуушуулые. Тиигээд тэрэ бүхы энэ һуража байһан система профобразования гэдэг. Тэрэ СПО-домнай 17 мянган оюутад һуража байна. УГЗУТ-тамнай 21 мянган оюутад һуража байна. Тэрэнь бүхы дүшөөд мянган үхибүүд соомнай хэдыниинь буряад гээшэб, хэдыниинь тэдэнэй буряад хэлэ мэдэнэ гээшэб, мэдэнэгүй гээшэб гэжэ тиимэ тоонууд 20 он болотор элиржэ гараха. Тиигээд тэрэ программа руугаа, стратеги руугаа оруулхабди. Вот мүнөөдэрэй байдалаар иимэ байна, 30 ондо ямар байха ёһотойб гэжэ. Тиигээд энээнһээ гадна энэ 30 ондо ганса тэрэ һургуулиин һалбари дээрэ тогтохо бэшэ, манай оруулһан юун, дурадхалнууд гэхэдэ, соёлой һалбарида бүхы табигдажа байһан зүжэгүүд, бүжэгүүд, хатар ёохорнууд, нааданууд соёлоймнай һалбарида 2030 ондо гурбанай нэгэ хубиниинь буряад хэлэн дээрэ оршуулагдаад гараха ёһотой гэжэ. Ород драмын тайзан дээрэ хэды спектакльнууд байна. 10 спектакльһаа гурбаниинь оршуулгатай байха ёһотой гэжэ. Энэ бүхы спортын талаар ябуулагдажа байһан хэмжээ ябуулгануудай, 10 хэмжээ ябуулгануудай гурбаниинь оршуулгатайгаар үнгэргэгдэхэ ёһотой гэжэ буряад хэлэн дээрэ. Энээнһээ гадна муниципальна байгууллагуудаар бүхы энэ улад зониие зөөдэг транспортнай, бүхы буудалнуудаа болон өөрынгөө хангалта үзүүлхэдөө буряад хэлэн дээрэ дабтан хангалтаяа үзүүлхэ ёһотой гэжэ. Энээнһээ гадна промышленностёор гэхэдэ, худалдаа наймаанай газарнуудта бүхы энэ үнэ сэнгыень тэмдэглэһэн, мүн тиихэдэ дэлгүүрнүүдэй тэрэ нэрэ томьёо бэшэһэн бүхы энэ самбарнууднай хуу буряад хэлэн дээрэ 100% оршуулагдаад байха ёһотой гэжэ. Тиигээд энээнһээ гадна энэ манай засагай газарта гү, гүрэнэй эмхи зургаануудта үнгэргэгдэжэ байһан хэмжээ ябуулганууд гурбанай нэгэ хубиниинь буряад хэлэнэй оршуулгатай байха ёһотой гэжэ. Арадай Хуралай сесси болоходонь, жэлэй туршада, жэшээхэдэ, табан сесси болоо һаа, хоёр сессиниинь буряад хэлэнэй оршуулгатай байха ёһотой гэжэ. Суглаанууд, хэмжээ ябуулганууд, конференцинүүд үнгэргэхэдөө, 10 конференциин гурбаниинь оршуулгатай байха ёһотой гэжэ. Энэ мэтэ иимэ эрилтэнүүдые табяад, 30 он болотор хэды алта мүнгэн хэрэгтэй болохо юм бэ? Энэ стратегияа бэелүүлхын түлөө тусхай программа дабтагдаха ёһотой. Тэрэ программын хүсөөр хэды мүнгэн хэрэглэгдэхэ ёһотой бэ? Мүнөөдэрэй байдалаар 30 миллион үгтэжэ байна. 100 миллион хэрэгтэй болохо юм гү, 200 миллион жэл бүхэндэ хэрэгтэй болохо юм гү? Тэрэниие мүнөө һаяын сагта тоолохо лэ даа. Харин иигээд дүүрэхэгүй нэгэ амар шалгаяа, нэгэ багахан элидхэлээ. Тиигээд литературна хэлэн тухай нэгэ хоёр үгэ хэлэхэ дуран хүрэнэ. Нютаг хэлэнүүднай мүнөөдэрэй байдалаар хүгжэлтые абажа байна. Толинууднай хэблэгдэжэ байна, ехэ һайн. Харин энэ литературна хэлые мартаха ёһогүй лэ даа гэжэ энэ лингвистнүүд бултадаа һуунат, эрдэмтэд һуунат, тус тустаа хуу элидхэлтэй байһан байхат. Тиигээд бултадаа хөөрэлдэел даа. Литературна хэлэмнай байха ёһотой юм гү? Али байхадаа ямар хүгжэлтэ абаха ёһотой бэ? Яажа бэе бэетэеэ түрисэлдэжэ, түрижэ бэе бэеэ байха ёһотой юм гү, энэ нютаг хэлэнтэеэ, үгы юм гү? Һургуулида яагаад буряад хэлые, литературна хэлые үзэхэ ёһотой гээшэб? Минии һанал, энэ Буряад Уласай сайд байгаа сагта литературна хэлэн заабол байха ёһотой, литературна хэлэмнай нютаг аялгануудай дээдэ байха ёһотой. Бүхы нютаг аялгануудые суглуулжа, бүхы шэмэ дээжыень абаһан хэлэн гэхэдэ литературна хэлэмнай байна. Тиигээд хори аялга дээрэ байгуулагдаашаа һаа, 38 ондо эрдэмтэд манай одоол элинсэг хулинсагууднай тэрэ шиидхэбэри абаһан байна ха юм. Тиимэһэн тула энээхэн 80-аад жэлэй туршада, 90-ээд жэлэй туршада хүгжэжэ байһан энэ литературна хэлые яагаашье эбдэхэ ёһогүйбди. Энэ литературна хэлые баясуулхын түлөө бидэ энэ нёдондо Сагаалганай үедэ гурбан субъектын министрнүүд сугларжа, Эрхүү можын, Забайкалиин хизаарай, мүн би тиихэдэ гурбуулаа сугларжа хэлсээ баталһан байнабди. Литературна хэлэеэ хүгжөөхэ гэжэ. Бүхы арга шадалаа, багшанарайнгаа хүсэ шадал нэгэдүүлжэ, хамтын номуудые гаргадаг болоё, хамтын хэшээлнүүдые үргэдэг болоё, хэмжээ ябуулгануудые хэдэг болоё гэжэ. Тиимэһэн тула мүнөө энэ лингвистнүүдэй, филологуудай элидхэл шагнаад, бултадаа эндэ сугларһан 100 гаран эрдэмтэд, бэлигтэн, багшанар нэгэ шиидхэбэри абажа, тэрэнээ олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүдээр засагай газарта, арад зондоо, олониитэдэ һайнаар тарааял даа. Һайн даа. Буряадай гүрэнэй Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ ехэ һургуулиин хүтэлбэри энэ суглаа үнгэргэе, зүблөө хэе гэжэ эдэбхи үүсхэл гаргаһан байна. Энэ эдэбхи үүсхэлэйнь түлөө бултадаа мүнөөдэр суглараад байһан зон Буряадайнгаа гүрэнэй Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ ехэ һургуулида баярые хүргөөд, бултадаа баярые хүргэебди. Тиигээд ехэ һургуулиин захиралай эрдэм шэнжэлгын талаар орлогшо, химиин эрдэмэй доктор, профессор Вячеслав Викторович Хахиновта амаршалгын үгэ үгэе. Добрый день, дорогие друзья! Я от лица ректората, от лица преподавателей приветствую вас с началом совещания. Наверное, сегодня перед вами лежит непростая задача, поскольку от ваших сегодняшних решений, от вашего участия будет зависеть дальнейшая тенденция развития бурятского языка. Наверное, все решения, которые вы примете, в дальнейшем будет указанием для тех, кто работает над бурятским языком. Несомненно, вот очень радостно, что проводится в стенах Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова. Мы сегодня являемся проводниками развития бурятского языка не только в нашей республике. И хотелось бы всем пожелать плодотворной работы. Спасибо. О выработке общих подходов государственной политики в вопросах функционирования бурятского литературного языка. Буряад бэшэгэй хэлэнэй үүргэеэ дүүргэлгын асуудалнуудаар гүрэн түрын бодолгын ниитэ нэгэн хараанууд тухай. Гүрэн түрын бодолгын эрдэмэй дэд доктор, буряад хэлэнэй болон тэрэниие заха онол аргануудай таһагай доцент, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин зүүн зүгэй һалбариин буряад хэлэнэй, буряад таһагай даагша, буряад хэлэнэй таһагай даагша Гарма-Ханда Цыбикжаповна Гунжитовада үгтэнэ. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд, бидэ мүнөөдэр эндэ суглараад байхадаа, ямар зорилготойгоор энэ лингвистическэ зүблөө гээшые эмхидхэһэн байнабибди гэхэдэ, нэн түрүүн бидэ энэ буряад хэлэнэй саашанхи хүгжэлтэ тухай хөөрэлдэжэ, нэгэн бодол боложо, нэгэн һанамжа боложо, энэ һанамжаяа олониитэдэ дамжуулха ёһотойбди гэжэ тиимэ һанал бодол, үүсхэл болон түрэһэн байна. Мүнөө хадаа буряад хэлэнэй саашанхи хүгжэлтын талаар олон шиидхэгдээгүй асуудалнууд гараад ерэнэ. Тиимэһээ хэлэнэй талаар мэргэжэлтэд, багшанар, буряад хэлэнэйнгээ түлөө үнэн һанаагаа табидаг зон уулзажа, энэ асуудалнууд тухай хөөрэлдэхэ гэһэн зорилготойгоор энэ лингвистическэ зүблөө эмхидхэһэн байнабди. Энэ зүблөөнэймнай үрэ дүн хадаа бидэнэй, эмхидхэгшэдэй һанамжаар иимэ байха ёһотой. Нэгэдэхеэр, бидэ эндэ сугларһан бүхы зон мүнөө хоорондоо хэлсэжэ, һанамжануудаараа хубаалдажа, буряад хэлэнэйнгээ саашанхи хүгжэлтын талаар һанал бодолоо тобойсо элирүүлхэ ёһотойбди. Хоёрдохёор, эндэ байһан хэлэнэй талаар мэргэжэлтэд өөрынгөө мэргэжэлтэ һанамжа тодорхойлжо, олониитэдэ, засаг зургаанда дамжуулха, дурадхаха ёһотойбди. Гурбадахяар, зүблөөнэй дүнгөөр тодорхойлогдоһон һанамжа болон дурадхалнууд миин зүблөөндэ хэлэгдээд дүүрэхэ бэшэ, тусхай шиидхэбэри гү, түсэб гү, али үйлэ хэрэг боложо бэелүүлэгдэхэ ёһотой. Тиигээд энэ зүблөөгөө хооһон хэлсээ болбонгүй үрэ дүнтэйгөөр үнгэргэхэмнай болтогой. Тиигээд саашаа өөрынгөө һанамжа дамжуулан, буряад хэлэнэй хүгжэлтын талаар бэелүүлхэ гүрэнэй политикын асуудалнууд гэһэн элидхэлээ танай анхаралда дурдханаб. Буряад хэлэнэй талаар һүүлэй үеэр хэлсэгдэдэг, табигдадаг асуудал болон дурадхалнуудай нэгэн гэхэдэ, кирилл бэшэгһээ болижо, хуушан монголдоо бусая гэһэн дурадхал болоно. Түүхын талаһаа харабал, мүнөөнэй буряад хэлэн совет үеэр хүгжэжэ гараһан байна. Та бултанай мэдэһээр, буряад хэлэмнай бүхы монгол хэлэнүүдтэл адли хуушан монгол бэшэгтэй байһан аад, 1930 ондо лата бэшэгтэ ороһон, 1939 онһоо кирилл бэшэгтэ ороһон байна. Иимэ багахан саг зуура бэелүүлэгдэһэн хубилалтанууд хэлэнэй хүгжэлтэдэ һайн нүлөө үзүүлээгүй юм ааб даа. Монгол бэшэгһээ болиходоо, хуушан монголоор хэблээтэй уран зохёолнуудаа, олон түүхэтэ бэшэгүүдые уншаха аргагүй боложо, бүхы Монголойнгоо үндэһэнһөө арад зомнай таһарһан болоно. Кирилл бэшэгтэ ороходоо, арбаад жэл шахуу лата бэшэгтэй байха үеынгөө хэблэгдэһэн ном зохёол уншаха, ойлгохо, хэрэглэхэ аргаа баһа алдаһан болонобди. Буряад хэлэнэй бэшэг һэлгэхэ тухай хадаа нэн түрүүн тэрэ сагай гүрэнэй политикын зорилгоһоо дулдыдаһаниинь ойлгостой юм ааб даа. Жэшээнь, хуушан монгол бэшэгһээ болюулхадаа, бүхы Монголһоо таһалха зорилготой байһаниинь ойлгостой. Лата бэшэгтэ оруулһаниинь бүхы дэлхэйн пролетари зонтой нэгэ бэшэгээр нэгэдүүлхэ һэдэлгэтэй байһан байгаа. Харин кирилл бэшэгтэ оруулхадаа, шэнэ байгуулһан гүрэн түрынгөө зониие нэгэ бэшэг хэлээр нэгэдүүлхэ зорилго урдаа табиһан байгаа гэжэ ойлгонобди. Гүрэнэй политикын зүгһөө харахада, тэрэнь зүб байгаа гэжэ хэлэхээр. Нээрээшье, тэды ехэ гүрэнэй олон түмэн арадуудые нэгэдүүлхэ зүйл гэхэдэ, ганса идеологи бэшэ, харин үшөө ямар бэ даа зүйлнүүд байха ёһотой юм ааб даа. Олонхи ушарта олон ондоо арадтай гүрэниие нэгэдүүлдэг зүйл хадаа нэгэ хэлэ бэшэг болодог. Тусхайлбал, США гүрэнэй жэшээ тэрэниие тобойсо харуулна. Хаа хаанаһаа ерэһэн зон нэгэ дэбисхэр, ажахы, хуули гэхэ мэтын зүйлһөө гадна нэгэ хэлэтэй байжа, бэе бэетэеэ ойлголсожо, нэгэ бэе боложо, гүрэн түрэеэ мүнөө болотор хүгжөөжэ ажаһууна ха юм. Харин буряад арадай, буряад хэлэнэй талаһаа хараа болбол, тэрэ шиидхэбэри түрэл хэлэнэймнай хүгжэлтэдэ һайн нүлөөтэй байгаагүй. Тиимэһээ мүнөө сагай байдалда хэлэнэйнгээ бэшэг үндэһые баһа һэлгэхэ гэһэн бодол ямар хойшолон дүнтэй байхыень һайнаар бодомжолжо, болгоомжолжо, тус асуудал хэлсэхэ хэрэгтэй. Буряад хэлэмнай 80-аад жэлэй туршада кирилл бэшэг дээрэ үндэһэлэн хүгжэжэ ерээ. Энэ хугасаа соо нилээд олон ном һудар хэблэгдээ, хэдэн олон уран зохёол бэшэгдээ. Манай һанахада, мүнөө тэрэниие баһа хубилгажа эхилээ болбол, бидэ 80-аад жэлэйнгээ нөөсэ баялигые баһа алдахабди. Тэрээнһээ гадна хэлэнэйнгээ бэшэг үндэһые һэлгэхэ хэрэг хэдытэй болохоб гэһэн асуудал харааһаа алдаха ёһогүйбди. Гадна гүрэнэй хуулиин талаһаа харахада, Россиин бүхы арадуудай хэлэнэй бэшэг ямар байха тухай шиидхэбэри федеральна засаг зургаанай мэдэлдэ гэжэ мэдэхэ хэрэгтэй. Тиимэһээ федеральна засаг зургаанууд маанадта тиимэ зүбшөөл үгэхэнь үшөө мэдэгдэнэгүй. Элидхэлээ саашань үргэлжэлхын урда тээ элидхэл соогоо хэрэглэгдэһэн хоёр холбуулал тухай хэлэхэеэ һананаб. Нэн түрүүн литературна хэлэн тухай хэлэхэдээ, бүгэдэ арадай хэлэн гэһэн холбуулал хэрэглэхэбди. Диалект тухай хэлэхэдээ, элидхэл соогоо нютаг аялга гэһэн томьёо хэрэглэхэбди. Юундэб гэхэдэ, манай һанахада, энэ холбуулалнууд тус ойлгосын удхые тон зүб дамжуулна. Үнэхөөрөөшье бидэ энэ ушарта бэеэ дааһан хэлэн тухай бэшэ, нютаг нютагай аялга тухай хэлэнэ ха юмбди даа. Хэлэн хадаа хүнүүдэй бэе бэетэеэ харилсаха, һанал бодолоороо хубаалдаха гол аргануудай нэгэн болоно. Хэлэеэ бидэ дүрбэн аргаар хэрэглэжэ харилсанабди. Нэн түрүүн дуугаржа, ярижа харилсанабди. Тиихэдэ хүнэй хэлээшые шагнажа ойлгонобди. Бэшэмэл хэлэтэй болоходоо бэе бэедээ һанал бодолоо бэшэн дамжуулха аргатай болонобди. Тиихэдэ хүнэй бэшэһэн юумые уншажа ойлгохо аргатайбди. Һүүлшын хоёр аргые бүгэдэ арадай бэшэмэл хэлэтэй болоходоо бэелүүлхэ шадалтай болодог. Юундэб гэхэдэ, бүгэдэ арадай хэлэн гээшэмнай нэн түрүүн нэгэ дүрим байгуулгатай хэлэн гээшэ ааб даа. Тиихэдэ тэрэ дүрим байгуулгань бүхы арад зондо ойлгостой, нэгэ янзын байдаг. Тиимэһээ бүгэдэ арадай хэлэн ба нютаг аялга хоёройнгоо һуури байрые хубаан элирүүлхэдээ, бүгэдэ арадай хэлэн бүхы дүрбэн харилсаанай ушарта хэрэглэгдэхэ аргатай гэжэ шиидэхэ ёһотойбди. Тиихэдэ нютаг аялгамнай хадаа ганса хэлэлгэ болон шагнан ойлгохо хоёр зүйлэй арга болоно гэжэ баталха хэрэгтэй. Гадна бүгэдэ арадай хэлэн ба нютаг аялга хоёрой хаана, ямар ушарта хэрэглэхэнь баһа илгаатай байдаг гээшэ. Хэлэнэй хэрэглэгдэдэг гол ушар байдал гэхэдэ, гол түлэбынь эрдэм болбосорол, эрдэм шэнжэлгэ, соёл, олоной харилсаан, олондо мэдээсэл тарааха арганууд, ном хэблэл, худалдаа наймаан, үйлэдбэри, шажан мүргэл, сүүдэй ажал ябуулга, мүн тиихэдэ хүн зоной хубиин гэр бүлэдөө, нүхэдтэеэ харилсаан болоно. Тиихэдэ бүхы ушар байдал хэлэ хэрэглэлгын талаһаа официальна ба официальна бэшэ гэжэ илгардаг. Официальна ушар байдалда хэлэ хэрэглэлгын асуудал гүрэнэй талаһаа тодорхойлогдодог, баталагдадаг заншалтай. Манай һанахада, буряад хэлэ хэрэглэлгын асуудалые гүрэнэй засаг зургаануудай талаһаа бүри тодорхойгоор шиидхэхэ, баталха хэрэгтэй саг ерээд байна. Жэшээнь, эрдэм болбосоролой тала харабал, һургуулинуудта бүгэдэ арадай хэлэн заагдаха ёһотой юм ааб даа. Эрдэм шэнжэлгэ, соёл ба болон бусад ушарнуудта яажа буряад хэлэн хэрэглэгдэхэ ёһотойб гэжэ бүри тодорхойгоор бидэ элирүүлхэ, баһал гүрэнэй зүгһөө баталха ёһотойбди гэжэ һанамжа байна. Һүүлэй үедэ нютаг аялга дээрэ үндэһэлһэн сонинууд, номууд хэблэгдэхэ ушарнууд олошороод байна. Энэ хадаа манай һанахада ехэ буруу. Юундэб гэхэдэ, нэгэдэхеэр, нютаг аялгануудай бэшэгэй дүрим гэжэ үгыень бидэ булта мэдэнэ ха юмбди даа. Тиимэһээ тэрэ номууд болон сонинууднай хүн бүхэнэй өөрын дураар элирхэйлһэн дүримөөр бэшэгдэһэн болоно. Нэгэ янзын дүрим байгуулгаар бэшэгдээгүй тус ном болон сонинууд, манай һанахада, һургуулида буряад хэлэеэ үзэжэ байһан үхибүүдэй тархи соо хүсэд тогтонижоогүй хэлэнэй дүрим гурим эбдэнэ. Тиигэжэ һургуулиин багшанарай грамматика заалгын талаар ябуулжа байһан ажалыень, бүхы туйлаһан үрэ дүнгыень хии һалхин болгоно. Харин тиихэдэ дүрим мэдэхэ, наһаараа буряадаараа ном сонинуудаа уншажа ябаһан ехэшүүл зонойнгоо урмые хухална. Манай һанахада, бэшэмэл түхэлөөр ганса бүгэдэ арадай хэлэн хэрэглэгдээд, нютаг хэлэн, нютаг аялга ганса официальна бэшэ ушарнуудта ярижа харилсахадаа хэрэглэжэ болохо гэһэн тогтоол засаг түрын зүгһөө баталагдаха ёһотой. Үшөө ямар шиидхэгдээгүй асуудалнууд мүнөө дээрээ хурса болоод байнаб гэжэ саашань хэлэбэл, һүүлэй үедэ бүгэдэ арадай хэлэнэй нютаг аялгын үндэһые һэлгэхэ тухай асуудал болоно. Тусхайлбал, хори нютаг аялгаһаа сонгоол сартуул нютаг аялгада ороё гэһэн дурадхалнууд нэгэтэ бэшэ дуулдана. Тиихэдэ зарим зомнай бүгэдэ арадай хэлэн хадаа ганса хори нютаг аялга гэжэ ойлгодог, хэлэдэг болоод байна. Бидэ энээниие баһа зүбшөөхэгүй байнабди. Юундэб гэхэдэ, бүгэдэ арадай хэлэнэй үндэһые баталха тухай 1936 оной тогтоол харахада, тэндэ хори нютаг аялга дээрэ үндэһэлэе гэжэ хэлэгдэнэгүй. Һ абяатай зүүн нютаг аялгануудаа үндэһэн болгон, бүгэдэ арадайнгаа хэлэ байгуулая гэжэ тогтооһон байна. Тиимэһээ Һ абяатай нютаг аялганууд гэхэдээ ганса хори буряадуудай эхэ хэлэ хараадаа абаа бэшэ, хонгоодор, эхирид, булагад нютаг аялганууд тухай баһа хэлээ гээшэ ааб даа. Тэрээнһээ гадна тэрэ үеын аха заха эрдэмтэд, хүтэлбэрилэгшэднай тус шиидхэбэри абахадаа, буряад зонойнгоо тоо баримталан, Һ абяатайгаар дуугардаг зомнай олон байна. Тиимэһээ бүгэдэ арадайнгаа хэлые Һ абяатайгаар байгуулая гэжэ шиидэһэн байна. Ямаршье бүгэдэ арадай хэлэн бии болоходоо, миинтэ бэшэ, харин ямар нэгэ нютаг аялга дээрэ үндэһэлэн бии болодог. Жэшээнь, японецууд Япон гүрэндөө бүхы арад зонойнгоо 99% шахуу болобошье, баһал хэдэн нютаг аялгатай. Тиимэһээ бүгэдэ арадайнгаа хэлэ байгуулхадаа, эгээ дэлгэрэнги Токиогой нютаг аялга үндэһэн болон бүгэдэ арадайнгаа хэлэ байгуулһан байна. Үй түмэн хитад арадай хоорондоо хэдэн ондоо илгаатайнь баһа мэдээжэ. Гэбэшье хитадууд баһал олон нютаг аялганууд сооһоо эгээ дэлгэрэнги нэгэеэ үндэһэн болгожо, путунхуа гэжэ бүхы хитадайнгаа хэлэ зохёон байгуулһан байна. Хэлэнэй хүгжэлтэ хадаа арадай эрдэм ухаанай талаар хүгжэлтые харуулдаг гээшэ ааб даа. Өөрын бэшэмэл хэлэтэй, һургуули һудартай, уран зохёолтой арад хадаа эрдэм ухаанай талаар яһала хүгжэнги гэжэ тоотой байдаг. Мүнөө үедэ өөрын бэшэгтэй, дүримтэй, бүгэдэ арадай хэлэтэй байһан ушараараа бидэ омогорхохо, тэрэнээ бүри саашань хүгжөөхэ ёһотойбди гэжэ һанагдана. Буряад хэлэнэй хүгжэлтын тушаа үшөө нэгэ һанал бодол һүүлэй үедэ хэлсэгдэнэ. Энэ юун бэ гэхэдэ, буряад угсаатан бүхэн өөрынгөө эхэ хэлые хүгжөөжэ, тэрээнээрээ хэлэжэшье, бэшэжэшье харилсаха аргатай байха ёһотой гэжэ хэлэгдэнэ. Хүн түрэлтэнэй, дэлхэйн арадуудай хүгжэлтын харгы шэнжэлжэ үзөөд, эрдэмтэд, социологууд, этнологууд арадуудай хүгжэлтын тусхай шатануудые илгаһан байна. Түрүүшын шатада хүн зон уг угаараа эблэрдэг. Удаань хэдэн угууд нэгэ угсаатан боложо эблэрдэг. Саашадаа хэдэн угсаатан нэгэ боложо хамтардаг байна. Удаань хэдэн арадууд эдлэрэн, гүрэн түрэ тогтоожо, нэгэ бэе болоходоо, улас гэһэн дээдэ шатын бүри ехэ эдлэрэл тогтоодог гээшэ. Тиихэдэ шата бүхэндэ арад зониие эдлэрүүлдэг гол зүйлынь хадаа хэлэн болоно. Шата бүхэндэ хэлэнэй үүргэ улам ехэ удхатай болодог гэжэ эрдэмтэд тэмдэглэнэ. Юундэб гэхэдэ, шатаһаа шатада эблэрһэн зоной тоо, илгаань улам ехэ болоно ха юм. Тиимэһээ бэе бэеэ ойлголсожо, хамтын хэрэг бүтээхын түлөө бултанда ойлгостой, бултанда мэдээжэ харилсаанай арга хэрэгтэй ха юм. Энэ аргань хадаа нэн түрүүн хэлэн болодог гээшэ ааб даа. Гэхэтэй хамта арад зон нэгэдэжэ, улас боложо, хэды ехэ дээшээ хүгжэбэшье, хэдэн зуугаад жэл соо нэгэ уласай тоодо ороһон уг гарбалтан, угсаатан арад бүхэн өөрын уг изагуурта эхэ хэлые мүнөөшье болотор алдаагүй байдаг. Мүнөө үедэ тэдэниие нютаг аялганууд гэжэ нэрлэнэбди. Нютаг аялганууд хадаа арад бүхэнэй соёлой эгээ ехэ баялиг гээшэ ааб даа. Энэ эхэ хэлэн гээшэмнай хүн бүхэнэй уг гарбалай, түүхын эшэ үндэһэн болоно. Энээниие хэншье арсаха аргагүй. Харин зониие нэгэдүүлдэг бүгэдэ арадай хэлэн ба нютаг аялга хоёрой үүргэнь хоорондоо нэгэ бага илгаатай байдаг гэжэ баһа ойлгохо ёһотойбди. Бүгэдэ арадай хэлэн хадаа нэн түрүүн олон зониие нэгэдүүлхэ үүргэтэй. Харин нютаг аялгын, эхэ хэлэнэй үүргэ болбол олон ондоо уг изагууртан бүхэнэй онсо шэнжые, тэдэнэй бэе бэеһээнь илгаае харуулна. Нэгэдэл хадаа арад зоной хүсэ нэмэдэг, өөр соохи илгаань арадай түүхын, соёлой баялигые харуулдаг. Абаһаар энэ хоёр хэлэнэй үүргэ хадаа хоорондоо зүрилдэнэ гэжэ һанахаар. Нээрээшье, ондоо арадуудай түүхэ хараад үзэхэдэ, зарим ушарта нэгэ арад, нэгэ хэлэн гэһэн уряал баримталаад, бүхы илгааень үгы болгохо зорилго табидаг ушарнууд байһан байна. Харин нүгөө ушарта угсаатан бүхэндэ өөрын хэлэ гэһэн уряал баримталан, нэгэ хэлэнһээ арсадагшье ушарнууд түүхэдэ байгаа. Манай һанахада, бидэ, буряад зон, ганса нэгэ тээшээ хэлтээжэ, энэ хоёр замай али нэгээрнь ябашаха бэшэ, харин энэ хоёр һанал бодолые тэнсүүлжэ, алтан дундыень олохо ёһотойбди. Хоёрдохи зуун жэлэй эхин шатада буряад арадай түүхэдэ болоһон үйлэ хэрэгүүд хэлэнэй талаар хүгжэлтэдэ аргагүй ехэ нүлөө үзүүлһэн гэжэ бидэ мэдэнэбди. Хуушан монгол бэшэгэй алдахадаа, буряад араднай нэн түрүүн бэшэ монгол арадуудтаяа бэшэмэл хэлээр харилсаха аргаяа алдаа бшуу. Мүнөө бидэ нэгэ хэлэнһээнь арсажа, өөр өөрын хэлэ бэшэг зохёохо харгыда оробол, тэрэ хубаарилга таһаралгын хэрэг улам саашань үргэлжэлхэбди. Энэ ушарта нөөхи Вавилоной барилга тухай түүхэ домог ухаанда ороно. Тэрэ домогой гол удхань гэхэдэ, хоорондоо нэгэ хэлээр харилсан, эбтэйгээр тэнгэри хүрэмэ үндэр байшан барижа байһан Вавилоной зониие бурхан нэгэ хэлэгүй болгожорхиһон байна. Харин манай ушарта бурхан бэшэ, харин бидэ өөһэдөө нэгэ хэлэнһээнь арсажа, өөр өөрын харгыгаар таһаран ябаха һэдьхэл гаргана бэшэ гүбди. Тэрэ домогой ёһоор Вавилоной барилгашад нэгэ хэлэгүй болоходоо, бэе бэеэ ойлгохоо болижо, барилгаяа саашань бэелүүлхэ аргагүй болоһон түүхэтэй. Тиимэһээ дээрэ хэлэһэнэй бүхы дээрэнь тобшолон, бидэ, буряадууд, Вавилоной барилгашадта адли бэе бэеэ ойлгохоо болиһон ушар байдалда өөрынгөө дураар бү ороё гэжэ уряалха байнаб. Һайн даа, Гармаханда Цыдыжаповна. Мүнөө үшөө нэгэ элидхэл: «История становления современного бурятского литературного языка по архивным документам». Мүнөө үеын буряад бэшэгэй хэлэнэй түүхэ, архивай дансанууд дээрэ баримталһан мэдээнүүд. Хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, доцент, Россиин эрдэмэй академиин Сибириин таһагай монгол арадууд, буддын шажан болон Түбэд ороной шэнжэлгын хүреэлэнэй хэлэ бэшэгэй таһагай ахамад эрдэмтэ мэргэжэлтэн Бавасан Доржиевич Цыреновтэ үгтэнэ. Дуулдана гү? Дуулдана. Элидхэлээ эхилхынгээ урда нэгэ гурбан һара үдэрэй тэмдэгүүд тухай хэлэхэ һананаб. 1930 оной 7 һарын 1-дэ буряад хэлэмнай латин үзэгтэ оруулагдаба. 1937 оной 3 һарын 7-до буряад хэлэмнай латин үзэг дээрэ үлөөд һааладаг нютагай аялга оруулжа, сагаан толгой шэнэлһэн байна. Тиихэдэ 1939 оной 4 һарын 28-да буряад хэлэмнай ород үзэгтэ оробо. 4 хоног болоод, энэ ушарынь хадаа 80-дахи ойгоо тэмдэглэхэнь. Ой, һайн байна даа. Мүнөө байгаа бэшэгэй буряад хэлэн хадаа 1939 онһоо ород үзэгтэ ороһон гэжэ булта бидэ мэдэжэ байнабди. Гэбэшье 19-дэхи зунай хоёрдохи хахадта буряад хэлэ ород үзэгтэй болгохо, тэрэ сагайнгаа хэмжээгээр яһалхан ажал ябуулагдаһан байна. 1962 ондо Балдоновай «Дээдэ дэлхэйн ушар» гэһэн ном хэблэлдэ гаража, удаань 1863 оной һуралсалай номуудые ородһоо буряадта оршуулха хорооһон байгуулагдажа, суглаагаа үнгэргэһэн байна. Тэрэ суглаанай үедэ гурбан гол асуудал табигдажа, нэгэдэхиниинь, али нютагай буряадуудай аялга дээрэ үндэһэлхэб, хоёрдохинь, ямар үзэг шэлэхэб, гурбадахинь, техникын үгэнүүдые гэхэ гү, али нэрэ томьёо хайшан гэжэ оршуулхаб гэһэн асуудалнууд байгаа. Нэгэдэхеэрнь, буряадуудай тоо согсолжо, баруун Буряадай нютагай аялгаар хөөрэлдэгшэдынь, тэрэ тоодо Эрхүү можын, Баргажанай, Байгал хударин, Түнхэнэй, Ахын, Захааминай буряадууд олондо тоологдожо, тэдэнь 52,9% байһан байна. Хори буряад нютаг аялгатайшуулынь хоёрдохи һуури эзэлжэ, 34% болоһон байна. Сэлэнгэ буряадууд хойно гараба, тэдэмнай 12% болобо. Тиин баруун буряад нютагай аялга шэлэгдэбэ. Хоёрдохи асуудалаарнь хадаа, нэгэдэхеэр, ород бэшэгтэй зон буряадуудай дунда олон байһан. Хоёрдохёор хадаа буряад хэлэндэ оршуулагдажа, ород үзэгөөр хэблэгдэһэн номууд бии. Үшөө нэмэхэдэ, хэблэхэдэ сомор байһан гэжэ гурбадахи иимэ гурбан шалтагаан дээрэ баримталагдажа, ород үзэг абтаһан байна. Тиигээд энэмнай хадаа тэрэл үедөө, тэрэл сагтаа, тэрэл нютагтаа дэлгэржэ, саашаяа бүхы Буряадта дэлгэрэн һалбараагүй үлэһэн байна. 20-дохи зуунай эхеэр Агван Доржиев буряадуудай яряанай хэлэндэ тааруулжа, «Вагиндра сагаан толгой» зохёон дурадхаба. Харин энэньшье үндэр үдхэн, эшэ ургангүй түүхын элһэндэ дарагдаба. Агууехэ Октябриин хубисхалай орон дэлхэйгээрнь оройлон диилэжэ, СССР уласай арадуудай хэлэн, соёл болбосорол тухай асуудал эрид үндыжэ, элдэб ябуулганууд эхилээ ааб даа. Москва хотодо, гүрэн түрын түб газарнуудаар ород бэшэг гэхэ гү, али үндэһэ яһатанай, бүри урданайхяар хэлэхэдэ, буса түрэлтэнэй хэлэнэй, илангаяа бэшэгэй хэлэнэй асуудал хоймороор һандайладаг болошоһон байна. Тиихэ үеэр 20-ёод онуудай дундуур бэшэгтэй байһан ород бэшэ арадуудые хуушан үзэг бэшэгүүдһээнь лата үзэгтэ оруулха, саарһа буурһа үзөөгүй бусадыень лата сагаан толгойн үндэһэтэй бэшэгтэй болгохо бодол түрэжэ, Баку хотодо үнгэрһэн ехэ суглаанда тогтоологдобо. Тэрээгүүр лэ шэнэ сагаан толгойн бүхэроссиин Тэрээгүүр лэ шэнэ сагаан толгойн бүхэсоюзна хороон байгуулагдаад, нютаг можонуудаар тус бүриин иимэ хороонууд байгуулагдаба. Тэдэнэй зорилгонуудай дунда шэнэ үзэг нэбтэрүүлхэ ажал хүдэлхэ зорилго мандалайнь тобойбо. Энэ хүдэлөөн баруун һалхяар туугдан, Буряад-Монгол уласта тулан ерээ. Гэхэтэй хамта 1926 ондо энэ һалхинай түрүүлэн үлеэгшэ һэбшээн тиимэшье эрхэ хүсэтэй байгаагүй гэжэ 1926 оной сентябриин 19, 27-ной үдэрнүүдтэ Дээдэ Үдэдэ үнгэрһэн анха түрүүшын соёл болбосоролой үндэһэтэнэй суглаан гэршэлнэ. Илангаяа энэ суглаа угтуулан хэблэгдэһэн материалнуудай хуудаһа ерэн харахада, энэ бодолнай бэхижэн тодорно. Юуб гэхэдэ, энэ голлоһон хараа бодол шугам даган ябахадамнай хуушан монгол бэшэгэй үлөөхэшье гэһэн, лата бэшэгтэ татагалзаһаншье бодолнууд эндэ тэндэ мүрэй наагуур саагуур гаража ерэнэ. Тэндэ бэшэгдэһэн тобшолон дамжуулхада иимэ, ородоор уншахаб даа, ородоор бэшэгтэ оршуулжа даанайхан. 18-дахи зүйл. Сторонники существующей монгольской письменности видят приобщение монгольской национальности к общечеловеческой культуре не в крутом разрыве со старым культурным достоянием народности, а в постепенной, интенсивной работе по развитию этой культуры. Поэтому вполне достаточно, первое, усовершенствовать шрифт и, второе, установить новое правописание монгольского языка, делая реформу правописания вместо ультраархаической орфографии. Тобшолходоо, суглаашад Гомбожаб Цыбиков, Базар Барадин, Дашидоржин болон бусад уламжалан иигэжэ бэшэнэд. Хоридохи зүйлдэ. Культивирование монгольского языка можно произвести не путём введения нового алфавита, а путём поднятия активности этого языка, иначе широкого применения его в жизни. Для этого нужно сначала составить учебники, словари и литературу по всем отраслям знаний на улучшенном национальном языке. Гэбэшье удаадахи үгүүлэл соо авторай шэнэ бэшэгэй хэлэндэ ороходо урагшатай байха гэһэн бодол аалин даруугаар дамжуулна. Харин шэнэ үзэгэй хүсэд нэбтэрэй дүйдэ хажуугаарнь хуушан монгол бэшэгээрээ урилсалай номуудые, сонин гэхэ мэтые хэблэн гаргажа байхые дурадхана. Энэл маягаар сагай, түүхын дабшажа байтар латин үзэгтэй бэшэг буряад-монголдо нэбтэрүүлхэ тухай бодол болбосорон хүгжэжэ, 1930 оной февраль һарын һүүлээр хэлэ бэшэгэй талаар суглаан зарлагдажа, тэрэл һарынгаа 26-да ажалаа эхилһэн байна. Суглаан нээхэ үедөө Буряад-Монголой соёлой хүреэлэнгэй захирал, тэрэ сагайнгаа заншалта Мэгзэм Маняр эхилээд иигэжэ хэлэһэн байна: «Роль письменного литературного языка заключается в том, что он вообще является необходимейшим, наилучшим условием культурного развития. А письменно-литературный язык, создаваемый в условиях строящегося социализма, в обстановке обострённой классовой борьбы массами, регулируемой советскими научными и культурными организациями, рационализированный, если так можно выразиться, на основе латинской графики, максимально возможно выполняющий функции живого разговорного языка трудящихся, явится боевым орудием культурного подъёма трудящихся масс». Һонирхолтойнь гэхэдэ, протокол соонь иимэ ажаглалта ушарна. Энэ 30 оной суглаанай протоколой тогтоол байна. Һонирхолтойнь гэхэдэ, иимэ байна. Само совещание должно проходить на бурят-монгольском языке. Переводы даются только с русского на бурят-монгольский язык. Шадаха гүбди мүнөө иигэжэ? Асуудалтай. Тиижэ энэ хуралай үедэ халха монгол хэлэ бэшэгэй хэлэнэй үндэһэ һуури болгон шэлэхэдээ, бүхы монгол арадуудые нэгэдхэхэ найдамтай багажа мүн гэжэ тодорхойлно. Энэ хуралай тобшололдо орохо шиидхэбэри абахаа урид ямар нютагай аялга шэлэхэб гэһэн арсалдаан гараа. Жэшээнь, Мункинай элидхэл соогоо зүүн буряадай нютаг хэлэ үндэһэ һууринь болгохоор элидхэхэдэнь, Цыбиков Гомбожаб Цыбикович энээниие буруушаана. Дараань Үбэ Абагша Ринчино ургуулан буруушаана. Арсалдаатай суглаанай туршада али нэгэ нютагай аялга шэлэхэ тухай хэдэн халуун үгэнүүд хэлсэгдээ. Баһашье һонирхолтой ушар гэхэдэ, Очир-Жабай гэгшэ иигэжэ мэдээсэбэ: «Противниками нового алфавита являются не только ламство и наинатство, но в Западной Бурятии некоторые партийцы и комсомольцы. Они говорят, что им не нужна отсталая бурят-монгольская письменность», — гэжэ хэлэһэн байна. Бүхы элидхэл дурадхалнуудые дурдаха аргагүй дээрэһээ, тобшолон хэлэхэдэ, табан үдэрэй туршада үргэлжэлһэн энэ суглаан латин үзэг шэлжүүлэн абажа, тиихэдээ бэшэгэй дүрим зохёохо зургаан гэшүүдтэй комисси байгуулһан байна. Тиин 1930 оной июлиин 1-дэ Буряад-Монгол АССР-эй гүйсэдхэхы түб хороон, Совнарком хоёр хамтын тогтоолоор буряад хэлэнэй бэшэгые латин үзэг дээрэ үндэһэлүүлхэ тухай шиидхэбэ. Манай нэгэ үдэрэй буршага-баршага суглаан бэшэ, харин таба-зургаан үдэрэй суглаанууд үнгэргэгдэдэг байһан байна. Иимээр суглаа хэхэ болоо һаамнай, мүнөө хэн хоёрһоо үлүү саг, үлүү үдэрэй саг болотор тэсэжэ шадахаб даа. Тэрэншье һайн талатай, ог хуугай табидаг суглаа унхидан зайгшад анираа хатаха залхуугаа хүрэжэ, зүбтэй хэлсээ хөөрэлдөө бузарлуулхагүй байха гү гэжэ найдагдана. Удаань халха монгол хэлэнһээ арсажа, Сэлэнгын буряадуудай нютагай аялгада үндэһэлһэн байна бэшэг хэлэмнай. Табан жэлдэ энэ бэшэгнай арад зонииемнай гэгээрүүлхэ хэрэгтэ горитой хубитаяа оруулаа гэхэдэ алдуу болохогүй. Тиигээд тэрэ сагай ниитэ политическа ажабайдал хурдаар хүйжэ, бордоһолжо, пан-монголизмтай тэмсэхэ шэнэ ябадал эршэлжэ, шэнэ зугаалаан зарлагдажа, буряад бэшэгэй хэлэнэй нютагай аялгын үндэһэ һуури урилуулха гэһэн эдлэгэ түрэбэ. Тус зугаалаан 1936 оной июлиин 2-һоо 4 болотор үнгэргэгдэжэ, табан хуралһаа бүридэһэн байна. Гол удхань гэхэдэ, гол шэглэлынь хадаа сааладаг нютаг хэлэнэй аялга дээрэһээ үндэһэлһэн бэшэг хэлэн олонхи буряадуудта ойлгосогүй байна. Мүн тиихэдэ иимэ түхэлөө нютагай аялгада үндэһэлдэг бэшэгэй хэлэнэй грамматика, зүб бэшэлгэ, яряанай буряад хэлэнһээ холодонги байжа, олониитын түрэлхи хэлэеэ үзэхэдэ ехэ һаад болшаруулна гэһэн бодол болоно. Жэшээнь, Хоца Намсараев энэ зугаалаан дээрэ иигэжэ хэлэһэн байна. Эдэ элидхэлнүүдые дуулаад байхада, эндэ ц, ч үзэгүүдые үгы болгохо, һ үзэгые абаха гэжэ байна. Бидэ энэ ч, ц үзэг дээрэ ехэл тулидаг, зободог байгаа гээшэбди гэжэ хэлэнэ. Энэ мэтын элидхэлнүүд үгэ хэлэнүүд олоор эдлэһэн байна. Гол түлэб шэнжэлэлгын бэшэгэй буряад хэлэ шэнэдхэн хубилгаха, һэльбэн һайжаруулха тухай хэлэгдэбэшье, шэрүүн сагай хүйтэ даама һэгшээн үлеэжэ эхилээ гэжэ намай гулан гүйсэдхэхы зургаанай толгойлогшонорой элидхэлнүүдһээ ойлгохоор. Эдэнь эгээн элитэ дор хэрэгтэй газартань удхын сохилтотойгоор Буряад-Монгол АССР-эй гүйсэдхэхы түб һорооной түрүүлэгшэ Иролто Дампилоной тобшолоһон үгэдэ харагдана. 1931 ондошье панмонголизм Буряадта бии болонхой, мүн тэрээнтэй тэмсэхэ тухай зугаа гарадагшье һаа, намай хорооной шиидхэбэринүүдтэ хэлэгдэшье һаа, 1936 оной үеэр энэ үзэгдэл эрид буруушаагдажа, хорото ябадал гэжэ элирүүлэгдээ. Дампилоной үгэдэ Базар Барадин, Гомбожаб Цыбиков болон бусад тухай хубхай хараалта үгэнүүд хэлэгдэжэ, тэдэ хабалганай үедэ шорондо орожо, наһа бараһан гэжэ мэдэнэбди. Үүдэ хаяһан шулуун үүр дээрэ гэдэгтэл, Иролто Дампилон өөрөө панмонголист гэжэ хардуулаад, 1937 оной ноябрь һарада хаагдажа, 38 ондо буудуулһан байна. Буруу үзэлтэнтэй тэмсээн зангиржа байгаа ганса хүндэ һуугдаха үе саг дэлгэржэ эхилээд, тэрэ тэмсээнэй булад түмэртэ хамарта бэшэгэй буряад хэлэншье дайрагдажа, үндэһэ һууриеэ һэлгүүлбэ ха. Хэлэнэй талаар, буряад арадай аман аялгын онсо шэнжэнүүдэй талаһаашье хаража үзэхэдэ, тус шэнэлэлгэ гэхэ гү, али сааладаг нютаг хэлэнэй аялгаһаа, сааладаг гээшэмнай с хэрэглэдэг, нютагай аялгаһаа гарсажа, һааладаг аялгануудтань шэлжэн оролго мүнөө саг хүрэтэр хүсэд сэгнэгдээгүй зандаа. Һааладаг гээшэмнай һ, һтэйгээр хэлэдэг, нютаг хэлэ. Энэ ажал ябуулхын тулада архивай дансануудые уудалан шэнжэлхэ хэрэгтэй байна. Бэшэгэй буряад хэлэнэй удаадахи реформа манай дээрэ хэлэгдэһэн шэнэлэлтэнүүдһээ орходоо гансал БМАССР-эй Верховно Соведэй Президиумай 1939 оной апрелиин 28-най тогтоолоор баталагдаһан байна. Энэ тогтоолоор бэшэгэймнай буряад хэлэн латин үзэгһөө гарсажа, ород үзэгтэ ороо гэжэ булта мэдэнэбди. Тус ажаябуулга дахин дахин шэнжэлэгдэхэ, шүүмжэлэгдэхэ ёһотой. Энэ хэрэгээр Буряад Уласай, Орос Уласай түб гол архивуудаар материал бэдэрхэ хэрэгтэй байна. Түүхын үргэн талаһаа харахада, үзэг һэлгэлгэ баһашье ниитын болон гадаадын политикатайшье холбоотой байгаа. Гэхээр латин үзэгтэ оруулхадаа хизаар хаяагаар ажаһуугаа арадуудайнгаа аргаар гадаадын хүршэшье, холын гүрэнүүдтэшье хубисхалаа дэлгэрүүлхэ һэдэлгэтэй байһан манай Совет засаг иигэжэ ябуулһан байна. Харин 1939 ондо ород үзэгтэ оруулхань баһашье политикын нэгэ асуудалтай холбоотой байжа магадгүй. Юуб гэхэдэ, СССР гүрэмнай бултанһаа илгаржа эхилһэн үе гээшэ. Мүн тиихэдэ 1939 ондо Хоёрдохи дэлхэйн дайн эхилээ гэжэ мэдэнэбди. Тэрэмнай латин үзэгтэй арад дайшалһан байгаа. Түрүүнэй юумэ түүхэ, урданай юумэ уула болоо гэхэшье алдуугүй. Харин мүнөө үе сагта буряад хэлые, илангаяа бэшэлэйнгээ буряад хэлэ яажа ашаглахаб гэһэн асуудалда хэдэн талын харюу гүртэршэһэн. Нэгэдэхеэр, бэшэгэй буряад хэлэ баталан бэхилһэн хуулинуудта нэмэлтэ абтаха хэрэгтэй. Эндэмнай хадаа буряадай гүрэнэй хэлэн, буряадай үндэһэн хэлэн, буряадай литературна хэлэн гэжэ тэмдэглэгдэхэ ёһотой. Юрэнхы болбосоролой эмхинүүдтэ хэшээлнүүдэй үедэ гансал бэшэгэй литературна буряад хэлэн заагдаха. Нютагай аялганууд, хэлэнүүд гэхэ гү, али аялганууд хэшээлһээ гадуур заагдаха гэһэн захиралта хэрэгтэй болоод байна. Буряадаараа хэлэдэг зониие олошоруулхын гү, али хэлэнэйнгээ бэлшээри үргэдхэхын тулада идхалгын ажал ехээр ябуулха, арадаа уряалха хэрэгтэй. Олондо мэдээсэл тараадаг абяатай хэрэгсэлнүүдые олошоруулха, тэдэнэрээ дамжуулдаг сагые ехэдхэхэ. Тиигээд тобшолон хэлэхэдэ, иигэжэ хэлэхэ һанааб, энэ литературна хэлэн, нютагай аялга гэхэ мэтээр бидэ мүнөө хэлсэжэл байнабди. Би мүнөө интервью хэхэдэ хэлээб. Нютаг хэлэн гээшэмнай буряад хэлэнэймнай үлгы нютаг тоонто гээшэ. Бэшэгэмнай хэлэн хадаа, литературна хэлэмнай ниислэл хото. Бидэниие бултыемнай суглуулһан, бидэниие эмхидхэһэн. Тиигээ хадаа тоонтоёошье хэн буруушаа хараалгүй, ниислэл хотоёошье харааха эрхэгүй. Тиигээд энэ ниислэл хотоёо бидэ тиишэнь иишэнь ябаашье, Баргажан, Түнхэн, Сонгоол, Сартуул ябаашье гэхэ баһашье буруу. Иимэ нэгэ зэргэсүүлгэ байна. Нүгөө талаар хэлэхэ болоо һаа, энэ буряадаараа дуугардаг зоноймнай, уншадаг зоноймнай үдэр бүри, саг бүри, нэгэ минута бүри үсөөржэ байхада, иимэ һонирхолтой, иимэ нэгэ муухай бидэ арсалгаа хэхэ ёһогүйбди. Хамсыгаа шумажа, бидэ булта үхибүүдээ, аша зээнэрээ, хэндэ хэн байнаб, бултыень буряад хэлэндэнь һургаха. Эндэ һуужа байгаа мүнөө буряад хэлэнэй түлөө оролдодог зоной олонхи зомнай, зоноймнай үхибүүд, аша зээнэр буряадаар хэлэдэггүй. Энэ тиимэ гашуудалта ушар тогтоод байна шүү даа. Үдэр бүри гэхээр намда ерэжэ хүнүүд санашадаг байһан. Буряад хэлэнэй үхэжэ байхадашье эндэ үндэнэйнгөө сортор креслые үрэжэ унашаг. Тиигээд бидэ өөрынгөө үхэр дээрээ, өөрынгөө гар дээрээ нюдэн дороо түрэлхи буряад хэлэеэ үхүүлжэ байгаад, хаагуур зэмэтэй хүниие бидэ мэдэнэбди. Хэниие зэмэлээд, ханда табихабди? 1936, 37 оной 100 жэл хүсэхэдэ, бидэ бэе бэеэ 2037 ондо ханда табиха гээшэбди. Тиижэ ябаха хэрэггүй. Буряад хэлэеэ ашаглаха, буряад нэрэеэ һанаха, буряад сэдьхэлээ дээшэнь үгэхэ. Буряад гэжэ һанахадаа, буряадаараа дуугарха. Энэ һайхан хэлэеэ үргэн хүгжөөхэ, хамгаалха тон шухала. Һайн даа. Лопсон Доржиевич, танда баяр хүргэнэбди. Гол шухала хоёр элидхэлээ шагнаба гээшэбди. Тиигээд мүнөө энэ зүблөөнэй үедэ үгэ хэлэхэ зон олон байна, түсэблэгдэһэн түсэбөөрнай. Мүнөө хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин хэлэ бэшэгэй факультедэй оршуулгын ба соёл хоорондын холбоо баталгын таһагай профессор Полина Пурбуевна Дашинимаевада үгтэнэ. Хүндэтэ эрдэмтэд, хүндэтэ шагнар, хүндэтэ айлшад, хүндэтэ буряад үндэһэн хэлэеэ сахиха һанамжатай, урагшаа һанаатай буряадууд, ехэ баяр хүргэнэб манай Буряадай гүрэнэй университедэй талаһаа. Тиигээд энэ гол хэлэгшэ гурбамнай Баир Баторович, Бабасан Доржиевич, Гарма-Ханда Цыбикжаповна хэлэхэ байнаб, ехэ зохидоор бүхы юумэ ниилүүлжэ, бага ехэ юумэндэ хуу суглуулжа, тон ёһотой гоёор манда элидхэл хэбэ гээшэ. Тиихэдээ баһал баяр хүргэнэб. Минии һанамжа тобшохон. Тиигээд би бэшэг дээрэ буряадаар гараад байна, халта комментариин ородоор хэлэхые зүбшөөгты. Юундэ иимэ нэрэ оруулааб гэхэдэ, бидэ булта хэлэ бэшэгтэ ажал хэдэг, хэлэ бэшэгэй хажуугаар ганса ябажа байдаг бэшэ зонууд гээшэбди. Тиихэдээ тэрэ тон гол мэдээжэ бэшэ, заршам гэжэ үгэ тон гол намда һанамжа бии болгуулаад байна. Заршам гэхэдээ принцип гэнэ. Тиигээд саашаа ородоор хэлэхэб даа. Ну, поскольку я работаю с английским языком, и я хотела бы всё-таки напомнить, что мы все живём не на Луне, мы все живём на большой планете Земля, где много стран, где много народов, и все они каким-то образом решают вопрос языковой политики. То есть каким образом должны взаимодействовать литературный язык и диалектные формы существования языка. Вот если взять английский язык, вы все понимаете, что это не только язык Британии, но ещё язык, ну, большой части планеты Земля, да? И они до сих пор решают свои проблемы, выводя один основной принцип, принцип идентичности. То есть для того, чтобы язык благополучно жил, он должен всегда сохранять идентичность. Когда я готовилась к докладу, то есть к сообщению, я много искала, как на бурятском будет звучать слово «идентичность». В русско-монгольском словаре написано «абадли эб эжыл». Тиихэдээ тон энэ томьёомнай буруушаг гараад байна гэжэ ойлгохоор байна. Тиихэдээ саашань хэлэбэл, идентичность для того, чтобы достигать, реализовывать, мы должны, естественно, литературный язык не только развивать, не только поливать, не только почву готовить, но и условия создавать. Вот если также следовать сообщению Гармаханды Цыбикжаповны, мы все понимаем, что есть четыре вида речевой деятельности, и те два вида, которые обязательно должны, ну, все четыре вида, естественно, должны реализовываться, сохраняться, развиваться, и лишь аялгалга, үгэ үгэнүүдэй хобуулалга, это два вида речевой деятельности, которые могут в диалектной форме существовать. Об этом пишет Дэвид Кристал, который не только славен тем, что чётко прописывает основные принципы языковой политики английского языка, но вообще любого метаязыка. Вот если взять письмо как основной вид речевой деятельности, как основную форму литературного языка, естественно, письмо ведёт к каким-то априорным вещам, да? То есть письмо предопределяет то, что мы должны, естественно, обучение производить на литературном языке. Это первое, это не мои слова, это такая языковая политика, всемирно популярная, из уст вышедшая Дэвида Кристала, да? Так, ну, дальше буряад аласай засагай дансанууд, понятно, я немножко переформулировала. Это, конечно, относится ко всем государственному документообороту. Естественно, должно реализовываться на литературном языке. Далее методика преподавания, то есть сами технологии преподавания и само преподавание должны обучаться на литературном языке. Далее следующий фактор, который предопределяется литературной нормой, это создание словарей, естественно, должно проходить под неустанным, скажем, оком, ревизорским, мониторинговым взглядом людей, которые имеют отношение к словарному созданию, да. И последнее, они упоминают, что вообще библиотека — это тоже, принципы конструирования библиотечного содержания тоже должно производиться на литературном языке. Это коротко о языковой политике, которая осуществляется в других странах. Я хотела бы немножко остановиться на таких промежуточных мыслях, те, которые опосредованно связаны с нашим основным вопросом. Речь идёт о том, что всё-таки то, что Бавасан Доржиевич в конце эмоционально ответил, что мы люди, которые сами создали такую обстановку, где тонко, там рвётся. То есть наша сегодняшняя дискуссия не просто так взялась, она взялась, естественно, обоснованными какими-то мотивациями, да? Поэтому мы должны, естественно, развивать литературный язык, то есть развивать не просто так, а, естественно, каким-то планомерным, абсолютно взаимообусловленным путём. И для этого, я думаю, что нужно издать некий указ, как запускать новые термины в оборот. Я бы хотела бы с этой трибуны поблагодарить всё-таки Бурят ФМ радио в лице Жанны Жанчиповны, что, ой, Жанны Чимитовны Дымчиковой, что всё-таки их команда действительно очень много вклад вносит в то, чтобы получали новые термины хороший регулярный оборот. Потому что любой термин, он должен звучать очень часто и писаться очень часто для того, чтобы в мозге человека оно всё-таки укрепило какие-то, скажем, дорожки, И для этого, естественно, частотность — это основной принцип. И при том при этом мы должны не забывать, что всё-таки литературные нормы — это ядро большой речевой деятельности. И всё, что попутно, через такие пунктирные линии проходящие диалектные формы, это те, которые обогащают литературную форму. Естественно, литературный язык, как некий объём, он не должен быть абсолютно скукожен, статичен и так далее. Я думаю, что вокабуляр должен постоянно видоизменяться. Мозг человека — это очень мобильная вообще сущность. Мозг всё абсолютно примет. Поэтому не надо бояться создавать новые слова. Я бы хотела тоже, пользуясь случаем, поблагодарить Баира Дашиевича, Бава Сандаржиевича, которые, ещё не знаю, кто там участвовал, но я думаю, что передовых у нас бурятоведов много, за то, что в 2016 году издали и утвердили 122 новых термина и запустили. И я думаю, что не только общественно-политические термины появятся на письме впервые, и можно поздравить их с днём рождения, но надо хорошо их не анархично запускать в оборот, конечно. И последняя мысль моя связана с моим недавним путешествием в Саха-Якутию, и я там проводила с двумя языковедами повышение квалификации по переводу. Вот, сегодня создан, разработан проект профессионального стандарта переводчика. И там саха, скажем, исследователи, Саха университет хочет внести при помощи правительства, при помощи, ну, научных органов, хотят внести новый термин «внутригосударственный перевод», с тем, чтобы в профстандарте появилось это слово, с тем, чтобы вот не постигла участь, например, Института культуры, когда им запретили дальше, я думаю, что Николай Данилович согласится, что из-за того, что законы профстандарта не позволяют реализовывать внутригосударственный перевод, то есть с отечественного языка одного на другой отечественный язык не позволяется, потому что просто не написано. На бумаге об этом не написано. И вот Саха собирается написать с тем, чтобы ввели, и для того, чтобы в вузах всё-таки реализовывалось ремесло внутригосударственного переводчика. Спасибо. Спасибо большое, Полина Павловна. Хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, Россиин эрдэмэй академиин Сибириин таһагай монгол арадууд, буддын шажан болон Түбэд ороной шэнжэлгын хүреэлэнэй аман ба уран зохёол шэнжэлгын таһагай түсэлнүүдэй хүтэлбэрилэгшэ Людмила Санжибоевна Дампиловада үгэгдэнэ. Пожалуйста, Людмила Санжибоевна. Дурна холын зүүн зүгтэ дулаан амин түрөө гэнэл, Дунда Замбиин сэнгэлигтэ дуунай эхин зэгэнэ гэнэл. Иимэ һайхан уянгата буряад шүлэгүүдые бэшэһэн Дондог Улзытуев, манай буряад дуунуудые бэшэһэн Даша Дамбаев, романые бэшэһэн Даширабдан Батожабай бүгэдэ һайхан, манай һайхан ехэ литературна буряад хэлэ манай баяр баялиг болгоһон гэжэ бүгэдэ гэжэ баярлажа байнабди даа, энэ үдэр тэдэнээ һанажа. Я, как литературовед, хотела бы коротко сконцентрировать ваше внимание на развитии и сохранении литературного бурятского языка в нашей художественной литературе. Как вы знаете, наше великое фольклорное богатство, Гэсэр, образные пословицы, поговорки, древние народные песни и о наших героях, рассказы об Абажа Барас-баатаре, о Шүдэ Занге, об Альжан Хатан. Все эти вещи стали основой для нашего бурятского литературного языка. И бурятский литературный язык, как вы знаете, создавался усилиями великих вот наших, вот, выразителей литературного, красивого бурятского языка. И поэтому сегодня сохранение этого языка литературного именно, языка, который бы объединял всех бурят в единую вот такую художественную, ценную канву, мне кажется, становится главной, основной задачей. Почему я так думаю ещё? Потому что я всё время сижу членом жюри во всех наших мероприятиях, как «Алтаргана», поэтические и песенные конкурсы. И везде я вижу, что наша молодёжь, наши буряты всё меньше пишут стихи на бурятском языке, всё меньше говорят на родном языке. И всё это, язык развивать нужно именно в едином русле. Конечно, мы понимаем, что диалекты нам необходимы, и они обогащают, развивают. И все эти диалекты, когда я читаю любое вот стихотворение баргузинских бурят или селенгинских, я вижу, что каждый вносит свою лепту, и это обогащает наш язык. И поэтому, я думаю, действительно необходимо развитие литературного языка для того, чтобы наш художественный литературный язык сохранился в нашей письменности. И письменный памятник — это достояние, это памятник всего нашего народа. Спасибо за внимание. Спасибо, Ирина Санжарбаевна. Һайн даа. Хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, Россиин эрдэмэй академиин Сибириин таһагай монгол арадууд, буддын шажан болон Түбэд ороной шэнжэлгын хүреэлэнэй хэлэ бэшэгэй таһагай ахамад эрдэмтэ мэргэжэлтэн Лариса Батуевна Бадмаева дүтэнэ. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд. Мүнөөдэр ехэ шухала асуудалнуудта зорюулагдаһан хөөрэлдөөн боложо байна. Оршон сагай буряад хэлэнэй байдалые мүнөө харахада, ехэ шахардуу байдалда ороод байна гэжэ хүн бүхэн мэдэнэ гээшэбди. Тиигээд тон шухала асуудалынь гэхэдэ, минии һанахада, баримжаа буряад хэлэнэй тогтоһон журам, хэб наринаар сахилга тухай. Жэшээнь, мүнөө эндэ һая толи гараа. Буряад, ород толи гэжэ нэрлэгдэһэн тиимэ толи. Буряад гэжэ баримжаа буряад хэлэндэ үгэ үгы. Үгыл даа. Буряад гэжэ бии. Буряад гэхэдэ тэрэ Баргажан нютагай хэлэн дээрэ үгүүлнэ. Бэшэхэдээ бидэ толид соо бүхы тэрэ юунүүд, нютагай үгэнүүд орохо юм ааб даа, хэлэхэдээ болохо юм ааб даа. Бэшэхэдээ баримжаа буряад хэлээр бэшэхэ ёһотойбди. Хэблэхэ ёһотойбди. Бүхы дэлхэйн хэлэнүүд өөһэдынгөө баримжаа хэлэнэй стандарт хэб наринаар сахидаг гуримтай гээшэ. Мүнөө һая хэлэнэбди, энэ миллиард зотой Хитад гүрэн, тэндэ хэды мянга нютаг хэлэнүүд бии гээшэб, хэды олон. Тиигээд ганса баримжаа хэлэниинь бүтэнхэй нютаг хэлэн дээрэ үндэһэлһэн. Тиигээд тэрэнээ наринаар сахидаг. Үбэр Монголой Шэнэхээн нютагта манай аха дүүнэр ажаһуудаг. Өөһэд хоорондоо харилсахадаа буряадаар, нютаг хэлэн дээрэ харилсадаг. Суглаан болон хурал дээрэ Шэлэн голой нютаг дээрэ үндэһэлһэн баримжаа монгол хэлээр хэлэдэг, үгэ хэлэдэг бшуу даа. Тиихэдээ эндэһээ Буряад Уласай үндэһэн хуули абтаһан гээшэ. Тэрээн соонь Буряад Уласай арадуудай 1992 оной июниин 10-да баталһан буряад арадуудай хэлэн тухай хуули баталһан гээшэ. Тус хуулиин ёһоор ород, буряад хэлэнүүд адли эрхэтэй гүрэнэй хэлэнүүд гэжэ тунхаглагдаа. Гүрэнэй буряад хэлэнэй тогтоһон журам наринаар сахяагүй һаа, Буряад Уласай үндэһэн хуулиие эбдэһэн тоодо бидэ оронобди. Иимэ ушарһаа оршон сагай буряад баримжаа хэлэнэй хэб, стандарт гэнэбди ородоор, илангаяа бэшэмэл бүтээлнүүдтэ наринаар сахиха хэрэгтэй гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, элдэб нютаг хэлэн дээрэ сонин болон сэтгүүлнүүдые хэблэжэ гаргахадаа, бидэ залуушуулайнгаа тархиин эрьюулнэбди. Тэдэшье юунэйшье толхогүй болоно. Алиниинь зүб юм бэ? Эндэ иигээд бэшэгдээтэй, тэндэ тиигээд бэшэгдээтэй. Яагаад зүб юм бэ? Тиихэдээ тиимэ олон асуудалнууд тэдэндэ гарана. Ургажа ябаһан залуушуул баримжаа буряад хэлэнэй тогтоһон журам тухай ойлгостойгоор һураха, хүмүүжэхэ ёһотой гэжэ һананабди. Австралиин хэлэ бэшэгэй эрдэмтэн Гиллад Цукерман иигэжэ бэшэнэ: хүн бүхэн дүрбэн хэлэ мэдэхэ ёһотой. Өөрынгөө түрэл эхэ хэлэ, гүрэнэй хэлэ, улас хоорондын хари хэлэ, мүнөөдэр англи хэлэнэй, үглөөдэр хитад хэлэн хэрэгтэй боложо болохо. Тиигээд өөрынгөө дуратай юумэнэй, хоббиин хэлэ мэдэхэ ёһотой. Тиигээд олон хэлэ мэдэдэг хүн ухаатай байна гэнэ. Тиигээд олон жэлдэ зүнтэглэнгүй, деменцигүй ябана. Тиихэдээ, тиигээд тэрэ өөрынгөө тэрэ шэнжэлһэн дүн дээрэ тиимэ юумэ гаргана. Тиигээд эрдэмтэд баһа тиимэ юумэ шэнжэлгэ хээ, хари гүрэндэ. Өөрынгөө түрэл хэлэ мэдэхэгүй залуушуулай дунда олон тэрэ бэеэ хороохо ушарнууд олон болоно. А түрэл хэлээ мэдэхэ хүнүүд тиимэ ушарнууд үсөөн. Тиихэдээ тиимэ өөрынгөө түрэл хэлэ мэдэхэ арад зон жаргалтай ябадаг. Өөрын онсо мэдэрэлтэй, юутэй, бахархалтай, омогорхожо ябана. Өөрын түрэл хэлэ, соёл, ёһо заншал мэдэхэгүй хүн зол жаргалгүй, уятай ябана гэжэ ябана. Тиимэ дүн гаргаа эрдэмтэд. Иимэ ушарһаа бидэ өөрынгөө түрэл энэ Буряад уластаа өөрынгөө түрэл гүрэнэй хэлэ яаха ёһотойбди, дэмжэхэ, хүгжөөхэ ёһотойбди. Тиигээд мүнгэ һомолонгүй гүрэнэй талаһаа хэлэ хүгжөөхэ гээшэмнай худал, мүнгэ, тэрэ гүрэнэй талаһаа мүнгэн хэрэгтэй. Иимэ нэгэ жэшээ байна. Баһа тэрэ миллиард юутэй золтой Хитад гүрэндэ монгол хэлэ хүгжөөлгын асуудалда анхаралаа табина. Тэндэ хитад һургуули байха. Тиигээд һая тэрэ профессор, һаяшье бэшэ даа, хэды жэл болоо, профессор Дабадагбын хөөрөөгөөр монгол һургуулида хүүхэдүүд ороходо тэрэ түлбэриин абанагүй. Тиигээд хажуугаарынь юу гэнэ, стипенди шэнги юм, мүнгэ гэнэ. Мэнгээр хоолуулна, байлгана. Тиихэдэнь тэрэ монгол һургуулинуудта орохо хүн олон болоно, дуратай болоно. Энээнһээ болоходо манай эндэ, манай уласта буряад сэсэрлигүүдые, һургуулинуудые аймаг бүхэндэ нээгээ һаа һайн байгаа. Тиигээд буряад хэлэнэй багшанарые дэмжэхэ хэрэгтэй. Тэдэндэ энэ резолюцида иигээд лэ хэды дурадхалнуудые оруулжа байна. Буряад хэлэнэй багшанарта салиндань 10% буряад хэлэнэй, за владение двумя государственными языками 10% нэмэлтэ оруулаа һаа зүйтэй байгаа. Тиигээд мүнөө үедэ залуушуулнай албанай ажалда орохо дуратай зон олон болоо. Тиихэдээ буряадууд кандидатуудта буряад хэлээрээ юу абажа, экзамен абажа, шалгалта абажа орохо хэрэгтэй гэжэ эрилтэнүүдые оруулаа һаа баһа зүйтэй байгаа. Залуушуулнай хэлэ хэрэглэдэггүй, хэлэ үзэхэгүй. Хэлэ — это мотивация. Язык должен использоваться, они очень рациональны. Тиихэдэтнай залуушуулнай үзэхэ ёһотой гэжэ һананаб. Тиигээд тэдэ һургуулинуудта баһа юунэй мүнөө буряадууд өөрынгөө түрэл хэлэ хүн, буряад хүн үзэхэ ёһотой гэжэ. То есть каждый бурят обязан изучать родной язык. Вот если это пункт включить, это было бы тоже юутэй. Энэ буряад хэлэнэй хүгжэлтэдэ ехэ зүйтэй байха байгаа гэжэ һанагдана. За, баярлалаа. Һайн даа, Лариса Батоевна. Лариса Батоевна, энэ тэрэ сэсэрлигүүд тухай хэлэһэндэтнай нэгэ харюу байна. Энэ манай улаан шиидхэбэри тусхай болонхой. Мүнөөдэрэй байдалаар республикада тэрэ 90 сэсэрлигүүдтэ буряад группанууд байгуулагдаха болоод байна. Тэрэ группануудта үглөөнһөө эхилээд үдэшэ болотор буряад хэлэн дээрэ хүмүүжүүлгэ ябуулһан багшанарта 15% нэмэлтэ үгэхэ гээд иимэ шиидхэбэри гаргаһан. Дандабай Баторович, мүнөө хэлэ бэшэгэй эрдэмэй дэд доктор Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин зүүн зүгэй һалбариин буряад хэлэнэй болон тэрэниие заахабанал аргануудай таһагай доцент, буряад хэлэ сахин хүгжөөхэ түбэй ахамад мэргэжэлтэн, эрдэмтэн мэргэжэлтэн, Буряад Уласай болбосоролой талаар багшанарай мэргэжэлэй дээшэлүүлгын ехэ һургуулиин буряад хэлэ ба литература хүгжөөхэ таһагай даагша Баярма Дамбиевна Цырендоржиевада үгтэнэ. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд. Би тобшохоноор хоёр-гурбан өөрынгөө бодолнуудаар хубаалдаха һананаб. Минии һанамжа юун тухай байхаб гэхэдэ, нютаг хэлэнэй оршондо, буряад литературна хэлэндэ хайшан гээд заабол и юун дээрэ анхаралаа хандуулбалнай ехэл туһатай, хэрэгтэй байнаб гэһэн асуудалнууд. Тиихэдээ нэн түрүүн юун гэжэ хэлэхэ һананаб гэхэдэ, энэ дабамаар бэшэ, дабаан бэшэ бшуу даа. Үнэн дээрээ ямаршье нютаг хэлэнэй оршондо буряад хэлэ заажа байха үедөө манай бүгэдэ арадаймнай литературна хэлэндэ һургахаар байна. Тиихэдээ ямар багшын талаһаа зорилгонууд бэелүүлэгдэхэ ёһотой болоноб гэхэдэ, нэгэдэхеэр, бултанда мэдээжэ фонетикын талаһаа, лексикын талаһаа, грамматикын талаһаа нютаг хэлэнэй онсо шэнжэнүүдтэй нэгэдэхеэр танилсуулха, хоёрдохёор илгаруулжа һургаха, гурбадахяар тэрэ илгаанууд дээрээ үндэһэлжэ, литературна хэлэнһээ юугээрээ илгаатай байнаб гэжэ, бүгэдэ арадаймнай хэлэн дээрэ тон һайнаар хөөрэлдэжэ, бэшэжэ һургаха. Иимэл зорилгонуудые багшанар шиидхэхэ ёһотой болоно лэ даа. Мүн тиихэдэнь үшөө юун дээрэ тогтохо һананаб гэхэдэ, энэ асуудал манай хэлэ шэнжэлгын талаар, мүн зааха талаар тон соо шэнэ асуудал бэшэ. Энэ темэдэ, сэдэбтэ зорюулагдаһан олон эрдэмтэ ажалнууд бүтээгдэһэн байха. Тиигээд нэрэнүүдые хэлэхэ болбол, Эрхэтэ Раднаевич Раднаевай, Дамдин Доржиевич Ошоровой, нэрлэбэл Батоев, Содномов, Хасранова, Будаев гээд, Сергей Дмитриевич жэшээнь эндэ һуужа байна, тиимэ гү, олон шэнжэлгын ажалнууд хэгдэһэн байна, бүтээгдэһэн. Мүн тиихэдэ һүүлэй үеын ажалнуудые харахада, Наталья Гомбоевна Замбулаева ехэ эдэбхитэйгээр энэ ажал ябуулна, хэдэн статья толилуулһан байна. Тиихэдэнь би өөрөө буряад хэлэнэй багшанартай ажал ябуулдаг һэн хойноо тэдэ эрдэмтэдтэй хандаха байна лэ даа. Мүнөөдэрэй үхибүүдэймнай хэлэнэйнь мэдэсэ нэгэ талаараа дундашаг болонхой. Тиимэһээ тиимэ нэгэ дунда хэмжээнэй хэлэн дээрэ литературна хэлэ хүгжөөхэ гээшэ бүришье орёо болошохо. Тиимэ ушарта энэ ажал ехэ бүри хурсадхаха ёһотой болонобди. Тиихэдээ багшанарай зүгһөө энэ бүхы шэнжэлгэнүүдые хэрэглэһэн практическа шэглэлтэй пособинуудые гаргаял даа гэжэ уряалха байнаб. Тиихэдээ нютаг хэлэн бүхэндэнь амяараа эхирид, булгад хэлэндэ һургабал иимэ нэгэ пособи, сонгоол, сартуул нютаг хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ байһан үхибүүдтэ туһалха һанаа бол үшөө ондоо иимэл пособинууд ехэ хэрэгтэй болоод байна. Наталья Гомбоевна эндэ харахадамни һуужа байна даа. Тиихэдэнь үшөө юун хэрэгтэйб гэхэдэ, би энээниие баһа манай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманда нэгэ дахин дурадхаһан байнаб. Мүнөөдэрэй һурагшадые литературна хэлэндэ тон һайнаар һургаха гэбэл үгын сан үргэдхэхэ, баяжуулха хэрэгтэй. Тиихэдээ иимэ ехэ бэшэ, 44 000, 70 000 үгэтэй бэшэ, нэгэ 2-3 мянган ехэдээ һаа тон хэрэглэгдэдэг үгэнүүдтэй толинууд хэрэгтэй. Тиихэдээ нэгэ толи соо литературна хэлэн дээрэ үгэ байгаад, хажуудань нютаг хэлэн дээрэ хэдэн, нютаг хэлэн дээрэ нэгэ дороо үгэ бол, үгы гэбэл Түнхэнэй аймагта жэшээнь эльгээхэ һанаа бол, хонгоодор нютаг хэлэн дээрэ гаргаһан гансал буряад литературна хэлэн и хонгоодор нютаг хэлэн дээрэ үгтэһэн үгэнүүдтэй гэдэг иимэ жэжэхэн толинууд тон хэрэгтэй болоод байна. И гурбадахяар хэлэхэ болоо һаа, мүнөө бидэ 21-дэхи зуун жэлдэ сахим юртэмсын сүлжээ холбооной нилээд ехэ хүгжэнги байһан сагтань ажамидарнабди. Тиихэдээ энээнэй, энэ талын арга боломжонуудые дүүрэнээр багшанар хэрэглэхээр болоно. Бүхы сахим юртэмсэдэ үгтэнхэй, ВГТРК-гай байна гү, Буряад радиогоймнай байна гү, юун үгтэнхэй байнаб, тон һайн литературна хэлэн дээрэ үгтэнхэй материалнуудые хэшээлнүүдтээ үргэнөөр хэрэглэбэл, минии һанахада, бидэ ямаршье нютаг хэлэнэй оршондо литературна хэлэнэй байдал зохёохо аргатай байнал даа. Энээн тухай хэлэхэеэ һананаб. И тиигээд тон тобшолдоо юун гэжэ хэлэхэ һананаб. Энэ буряад хэлэнэй форумда энээхэн бодол хэлэхэ гээд мартагдаһан байгаа. Һүүлэй үедэ нээрээшье нэгэ литературна хэлэнэймнай, нютаг хэлэнэймнай дунда нэгэ тэмсээн шэнги юумэн боложо байна, минии һанахада, нэгэ талаараа. Хэниинь хайшаа хэнээ татаха юм гэжэ. Тиигээд минии һанамжаар энэмнай тэмсээн бэшэ, харин хэлыемнай хүгжөөхэ тэнсүүри болохо ёһотой. Нэгэ тиимэ тэнсүүри олдоод лэ, тиигээд лэ хэлэмнай саашаа хүгжэхэ гэжэ уряалаял даа. Иимэ байна. Баирма Дамбиевна, асуудал байна. Энэ һая тэрэ һургуулида бэшэгэй хэлэ, литературна хэлэ үүсхэдөө хэрэглэхэ тэрэ пособинууд тухай үшөө нэгэ элирхэйлээд хэлээд үгыт, тодорхойхоноор. Юун байхатай гэжэ гү? Ямар аймагта бидэ тиигээд 21, Буряад Уласымнай 21 аймаг байна. 21 аймаг соонь 12 аймагынь буряад хэлэ үзэдэг һургуулинуудтай гэнэ. 12 ондо ондоо аймагуудта ондо ондоо пособинуудые зохёохо, нэгэдэхеэр, эрдэмтэднай али юм бэ, хоёрдохёор, тэрэмнай баһал нөөхи кашамнай болохо байна гү, али та ганса тэрэ. Үгы, 12 аймагуудта гэжэ хэлэгдэнэгүй, нютаг хэлэнэй эрдэмтэдэй илгаруулһаар дүрбэн гэжэ илгаруулагдадаг. Но зарим ушарта гурбан гээд байдаг. Тиихэдээ энэмнай хори нютаг хэлэн, сонгоол-сартуул нютаг хэлэн, хонгоодор нютаг хэлэн, эхирид-булагад нютаг хэлэн. Тиихэдээ нютаг хэлэнүүдэй дүрбэн лэ иихэдээ пособи байха болоно. И тиихэдээ бүхы упражненинуудынь хуу адлирхуу технологитой байха. Харин тэрэ нютаг хэлэнэйнь үгэнүүдынь, грамматикын талаһаань онсо шэнжэнүүд лэ ондоо байха. Технологи нэгэ адли байха. Буряад хэлэнэймнай программада тэрэ ФГОС-ой ёһоор нютаг аялга гээшые, диалектнүүд тухай мэдэсэ үгтэнэ, тиимэ гү даа, табадахи класста, табадахи ангида. Гэхэтэй хамта тиигээд хамаг номууднай, һургуулида үзэхэ номууднай, пособинууднай баһал тэрэл стандартын, гүрэнэй стандартын ёһоор зохёогдодог ха юм. Нэгэдэхеэр. Хоёрдохёор, мүнөө энэ гүрэнэйнгөөшье стандартын номуудые нэгэ линейкэ зохёожо, хэдэн линейкэ зохёогоод, тэрэ экспертизэ гаража, гүрэнэй дансада оруулха гэһэн ажалнай шахардашоод байхадань, яагаад бидэ нютаг хэлэндэ хуу ондо ондоогоор, тиихэдээ бидэтнай нэгдүүлнэ бэшэ, дүрбэн тээшэнь, хажуу тээшэнь һалгааха һананабди, Ильяна. Батшевич, бидэ бэе бэеэ ойлголсоогүй байхабди даа. Бидэ һурагшадта зорюулагдаһан номууд тухай, пособинууд тухай хэлэнэ бэшэ, харин багшанарта ажалдань туһа болгохо практическа шэглэлтэй иимэ пособинуудые бүтээел даа гэжэ уряалнаб. Тиихэдээ энэмнай үхибүүдэй үзэжэ байха ном бэшэ, багшанарта хайшан гээд энэ номуудые хэрэглэжэ, бүри нютаг хэлэтэй ерэһэн үхибүүе литературна хэлэтэй болгохо гэһэн даабаринуудтай ном. Шанарын, энэ һургалгын шанар һайжаруулха гэһэн удхатай. Тиимэ, тиимэ. Үхибүүдэй бэшэ. Ойлгостой һайн даа, ха? Буряад Уласай Соёлой яаманай мэдээсэлэй түбэй редактор, хинагша, поэт, оршуулагша, ирагуу найрагша, Оросой Холбоото Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Николай Чимитович Шабаевта үгтэнэ. Эндэ эрдэмтэд, мэргэжэлтэд, элидхэл хэбэ хэлэхэ үгэнүүдээ эрдэмтэ зон хэлэжэ байна, тиигээд байхадань эндэ минии хэлэжэ байха ехэ олон юумэшье үгы. Би лэ өөрынгөө дүршэл, практическа талаһаань лэ буряад хэлэндэ ехэ, яажа байдаг бэ, һанаагаа зобожо ябадаг хүн би, тиигээд тэрэ талаараа нэгэ хоёр-гурбан үгэ хэлээ һаа гэжэ һананаб. Ушар мүнөө юун боложо байнаб гэхэдэ, энэ буряад хэлэнэй нютаг аялганууд ямар хэлэн дээрэ, ямар аялган дээрэ үндэһэлхэб гэжэ мүнөө эндэ хуу тодорхой һайнаар ойлгоод байнабди. Тэрэмнай би ехэ үнэн зүрхэнһөө дэмжэжэ байнаб. Манай мэргэжэлтэд үшөө саашадань хүгжөөхэ, һалбаруулха байха. Юу, тиигээд байхадаа энээнээ хэхэбди, хэе гэлсээд лэ таража байха бэшэ, мүнөөдэрһөө эхилээд хээд захалмаар гү гэжэ би юундэб даа һананаб. Юундэб гэхэдэ, манай эндэ олондо мэдээсэл тараадаг хэрэгсэлнүүд, хэлэдэг гээшэб, олондо мэдээсэл тараадаг саарһан хэрэгсэлнүүд, газетэ, журнал, олондо мэдээсэл тараадаг сахим хэрэгсэлнүүд, радио, телевидениемнай хуу бултадаа эндэ байна. Тиигээд байхадаа би мүнөө нэгэ минии ажаглалта байдаг. Энэ мүнөө тэндэ ажаллажа байһан бэрхэнүүд, урагшаа һанаатай, һонор ухаатай залуу зон яһала хүдэлжэ байна. Тиигээд тэдэ зон өөһэдын зэмээр бэшэ, залуугай ушар байдалһаа боложо юм бэд даа, баһа нэгэ халта үгэ үсөөнтэй эрэ болоһон зон гээшэ ха юм даа. Буряад үгэнүүдээ һайн тодорхойгоор бултын олон үгэнүүдые ехэ гэжэ манарай мэдэһэн үгэнүүдые бултын хүсэжэ мэдэхэгүй зон ябана гэжэ би харадаг. Тиигээд байхадаа адлирхуугаар дуулдадаг, хоёр тад ондоо удхатай үгэнүүдые элгэжэ, саг үргэлжэ, үдэр бүри элгээд эфиртэ хэлэжэ байдаг. Тэрэ яһала, но, эмшэндэ ошоод зүбшэл заабари абаад ерэхэдэнь зүбшөөл гээд хэлэхэ, обязательно зүбшөөл гэхэ, зүбшөөл гэжэ үгы, зүбшэл гээд хэлэхэ. Тэдэнээ хэлэхэ тэрэ удхын саана, жэшээ болгожо хэлэхэ болоо. Тиимын тула би һанаха байна, хэлэхэ байнаб, энэ буряад нютаг хэлэ Литературна хэлэеэ ехэ баримталжа, литературна хэлэеэ хүгжөөхэ, ябуулха гэбэл, манай литература, сурбалжалга, бүхы бэшэлгэ юумэнэй хори буряад хэлэн дээрэл ябажа байһан хэбээрээ саашадаа үргэлжэлжэ ябажа байха. Тиигээд байхадань эфиртэ, радиодо, энэ мүнөө эфир гээшэмнай баһа ехэ хүндэлхэ газар гээшэ ха юм даа, хабтараар хүндэлхэ хэрэгтэй, арад зоноо шагнажа байһан, саада тээнь шагнажа байһан зоноо хүндэлхэ хэрэгтэй. Ушар тиимэһээ энэ буряад хори аялганда ороходоо, буряад хори аялган дээрээ эфир, гүрэнэй телевидени, радио дамжуулгануудаа хэжэ байха. Тиихэдэ манай нэгэ ехэ хүсэн Буряад ФМ радио байна. Буряад ФМ радио анханһаа өөһэдынгөө зорилго табиһан байна. Буряад нютаг хэлэн дээрэ, хэлэнэй нютаг аялган дээрэ дамжуулгануудаа хэхэ. Тиигээд байхадаа би һанадагби, тэндэ харадагби, баһа яһала тэрэнь бүтэмжэтэй, болохотой ябажа байхадаа, гэнтэ юундэб даа, нэгэ нютаг аялган дээрэ үдэр хэнээб даа, нэгэ нютаг аялган дээрэ дамжуулга боложо байгаад, тэрээн соогоо ондоо нютагайнгаа нютаг аялгануудые хуу оруулаад худхажа эхилдэг. Тэрэниие би ехэ буруу гэжэ һананаб. Баргажан юу хэлэжэ байтараа, хонгоодор үдэр хэлэжэ байтараа, тэрэ сартуун сонгоол үгэнүүдээ лайхабтар олон оруулхал гээд туража байдаг. Тэрэ тэндэһээн яагдаһан байхадаа болоо гү гэжэ би һанадагби, гэбэшье. Гэбэшье энээнээ баримталха, сахиха хэрэгтэйбди. Тиихэдэ гүрэнэй буряад радио, телевидени тэрэ өөһэдөө хэлэхэдээ хори аялган дээрээ, хэлэнэй хори аялган дээрэ, гэбэшье айлшадаа урихадаа, айлшадайнгаа хэлэхэдэ, тэдэнээ хүндэлхэ, тэдэнээ өөһэдынгөө аялга дээрэ хэлэхэ ёһотой гээшэ ха юм даа. Тиигэжэ бэе бэеэ хүндэлжэ хүгжөөгөө һаа, хүгжэхэмнай тон холо. Тиигээд би энэ ехэ хүдэлөөн, иимэ ехэ асуудалнуудые шиидхэжэ байхадамнай манда нэгэ ехэ айхабтар ехэ хүсэн бии шэнги. Тиигээд тэдэмнай балай юундэб даа, манай нюдэндэ тородоггүй зон байдаг. Буряадаймнай уран зохёолшод. Мүнөө намартаа ойн баяр тэмдэглэхэеэ байнабди. Юунэйшье боложо байхада буряад уран зохёолшод нэгэнииньшье ябадаггүй, нэгэниинь нюдэндэшье харагдадаггүй. Үшөө тиихэдээ тэрэмнай нэгэншье бэшэ, гурбан уран зохёолшодтой холбоон бии гэжэ дуудадаг. Тиигээд байхадаа тэрээн тухай нэгэ асуудал гаргамаар гү гэжэ би һанадагби. Энэ юундэ тэрээн нэгэндэ торожо унабаш гэхэдэ, мүнөө саг ондоо болоо, юун, хэблэлэй газарнууд мүнгэ асаржа, стол дээрэнь табижа үгөө һаашни лэ дуратай номыешье гаргаад үгэхэ, юуншье гээд бэшэ, тэрээншье гаргаад лэ, номуудтай болоһон хуу баян бардам поэдүүд болоһон хуу ябахабди. Тэрэ номые нээгээд уншахадашни мэдүүлэл болоогүй үгэнүүд. Хайшан гээд суглуулхада шүлэг шэнги түхэлтэй болоһон юм бэ, тиигээд тэрээн алдуу гээшэмнай дүүрэн. Иигэжэ тээ буряад хэлэ хүгжөөхэмнай баһа хүндэ. Тэрэ буряад хэлэнэймнай хүгжэлтэдэ айхабтар ехэ гэдэргэнь татаха, хохидол ушаруулха юумэмнай буряадаймнай уран зохёолшод боложо байна. Өөһэдөө хабаадаггүй, тэрэ мүртөө эдэниие баһа нэгэ зүб үнгэргөө заахагүй. Тээ тэдэндэмнай мүнгэншье байха бэшэ даа, өөһэдөө гурбан анги нэгэн боложо эблэрээгүй юм бүтэхэгүй. Тиихэдээ тэрэ урдандаа литконсультант гээд байдаг һэн, тэндэһээ гар табилгагүй, уран зохёолшодой холбооной түрүүлэгшын гар табилгагүй ном хэблэгдэдэггүй байгаа, оройдоошье хэблэгдэдэггүй байгаа. Тиимэ гар табилгагүй хэблэгдэһэн ном тэрэ хэблэлэй газартай хэлсэхэдэ яаха юм, зэмэлхэдэ яаха юм гэхэ мэтын асуудалнууд буряад хэлэ хүгжөөлгэдэмнай айхабтар ехэ үүргэ дүүргэмээр асуудалнууд үшөөл байна лэ даа гэжэ би һананаб. За, тиигээд лэ бүхы наһан соогоо хэжэл байһан юумэмнай энэ зандаа нэгэ үдэрөөр хубилшаба бэшэ, энэ зандаа саашадаа үргэлжэлхэ, урагшаал һанаатай, һайн һайханаар лэ, эбтэй эетэйхэнээр лэ хүдэлбэл бүтээхэбди. Би нэгэ ажаглалта хэлэхэ һананаб. Байдаг лэ хүнүүд хонходожо байдаг. Тэрэниие энэ аялгаса юун гээд оршуулхамнайб, тэрэниие юун гээд оршуулхамнайб гэжэ. Тиигээд тэрэ би һанахадаа нэгэ талаараа зүб, таниһан мэдэһэн хүндээ хонходоод, тэрэ асуудалаа дуулгахадатнай манда нэрэ томьёонуудые оршуулжа байдаг табан хүн нэгэ бүлэг ажаллажа байдаг. Нэгэндэмнай гэнтэ тиимэ хонхо асуудал ерээ хада бидэ бэе бэедээ дамжуулжа, бултадаа хамтаржа, тэрэ оршуулгые бүтээгээд, һөөргэн харюу үгэдэгбди. Тэрээнээ мэдээжэн боложо, өөрөө тад буруу гэдэргэнь буруу тээшэнь оршуулһан юумые ябуулаад, саашань тэрэниие дэлгэрээд ошохо, тиигээд хүсэгдэхэеэ болихо буруу ойлголсонууд ябажа эхилхэ. Тиихын түлөө тэрэ нэрэ томьёогой бүлэг зондо, мэдэһэн мэдээһээрээ дүтэ байһандань хонходожо үгөө али элдэб ушараар асуудал табижа, оршуулгануудаа баһа зүб тээшэнь ябуулжа байгаа һаамнай һайн бэлэй гэжэ. Тиимэл даа. Һайн даа, Николай Чимитович. Түүхын эрдэмэй доктор, арадай уран зохёолшо Ардан Улсуевич Чангархаев бултанһаамнай хүлисэлгүй, хубиин шалтагаанаар хабаадажа шадахагүй гэжэ дуулгаа. Тиигээд Ревомир Баирович Гармаев, «Буряад үнэниие» 15 жэлэй туршада хүтэлбэрилһэн, заһаһан хүмнай, мүнөө ветерандай зүблөөнэй түрүүлэгшэ гээшэ ааб даа. Энэ хүмнай баһа ерэхэб гэһэн аад, мүнөө эмнэлгын газарта оронхой байна. Тиигээд тэндэһээшье утаһаар хөөрэлдэжэ, энэ бэшэгэй хэлэн, буряад хэлэнэйнгээ хүгжэлтын саашанхи хараа бодолнуудта өөрынгөө һанамжа хэлэһэн байна. Тиигээд тэрэнээ хэлэншьеб, бэшэхэшьеб гэжэ хэлэбэ, тиигээд литературна хэлэн гээшэмнай саашаа хүгжэхэ ёһотой гэжэ, дамжуулыт даа гэжэ дуулгаа. Мүнөө «Буряад үнэн» хэблэлэй байшангай юрэнхы захирал ахамад эрхилэгшэ Баир Кимович Шараповта үгтэнэ. Сайн байна, хүндэтэ мүнөө суглаанда хабаадажа байһан, һанал бодолоо хубаалдажа байһан, аюултай асуудалнуудта харюу үгэжэ байһан нүхэд, аха нүхэд. Мүнөөдэрэймнай суглаан урагшатайгаар, үрэ дүнтэйгөөр, арад зондоо нүгөөтэйгөөр үнгэрхэнь болтогой гэжэ үреэгээд, иигэжэ нэгэ гурбан бодол хэлэхэ дуран хүрэнэ. Нэн түрүүн хадаа мүнөөдэрэй байдалаар «Буряад үнэн» сонимнай һанаанда хүрэмэ бэшээр аймагуудаар тарана гэһэн нэгэ аюулта тэмдэгүүд һүүлэй жэлнүүдтэ илангаяа дэлгэрнэ. Мүнөөдэрэй байдалаар харахада, республика соогоо эгээ ехэ захилтай аймагнай бүдүүн аймагуудһаа Захаамин, тэрэнэй удаа Ярууна, Хэжэнгэ гээд дүршэнэ. Дүн саашаагаа харахада, бэшэ аймагуудаарнай цөөхөн цөөхөн гээд, Захааминда, жэшээнь, 260-аад үрхэ айл «Буряад үнэн» сониие абажа байна. Тиихэдээ энэмнай нэгэдэхи, ну, хүрөөтэй гэхэ юм гү, дохёо. Тиигээд хоёрдохи дохёомнай гээд хадаа, манай хаража байхада, энэ, жэшээнь, нэгэ «Жирэй» дугаар сонин абаад харахада, тэндэмнай гол түбүүд нэгэ 40, 43-4 топ һонинууд гарадаг. Баир Кимович, хүлисыт. Энэ хүнэй элидхэл хэжэ байхада, хэлэжэ байхада бодоод бү ябаял даа. Буряадууд бэе бэеэ нэгэ жаахашаа хүндэлэел. Һөөргөө ошоод һуугты. Хүнэй хоорондо бодоод ябахада тиимэ ехэ хэрэг байгаа юм һаань ябаял. Ямар юм гээшэб? Алдатай байгаа. Тиигээд дунда «Жирэй» дугаар соомнай гээд 40, 45 һонин гарадаг, 50, 60 гэрэл зурагуудтайгаар, энээниие бидэ алдахахаяа оролдодогбди, алдахангүй байхаяа оролдодогбди. Тиихэдээ географимнай хадаа бүхы Буряад, Ага, Усть-Орда, Монгол, Үбэр Монгол, Хальмаг гэхэ мэтэһээ эхилээд бүхы Буряадайнгаа аймагуудые тусхай янзаар хөөрэхые оролдодогбди. Мүнөө һүүлэй хоёр-гурбан дугаар «Буряад үнэн» анхаралтайгаар хараһан хүн байгаа, тэмдэглэһэн байхада, доогуураа тусхай рубрика нээжэ, бидэ аймагуудайнгаа һонинуудые заадаг оруулхые оролдонобди. Тиигээд тэрэнһээ гадуур бидэ мүнөө бүдүүн аймагайнгаа һонинуудта өөрынгөө дурадхал оруулжа байнабди. Сонин бүхэн соотнай тусхай хабсаргалта болгожо, өөрынгөө һонинуудые «Буряад үнэн», жэшээнь, Хэжэнгын голдо, «Буряад үнэн» Баргажанда, «Буряад үнэн» Ахада, «Буряад үнэн» Түнхэндэ гээд һонинуудаа хубаалдаха аргатайбди. Хэрбээ аймаг дэмжээ һаа, аймагай редакторнууд дэмжээ һаа, бидэ тусхай түлбэри эримгүйгөөр тиимэхэн мэдээнүүдые буряад сонин болгожо үгэхэ аргатайбди гэжэ дурадхал оруулжа байнабди. Мүнөөдэрэй байдалаар гансал Хэжэнгэдэ долоон бүхэндэ шэнэ буряад хэлэн дээрэ сонин гаража байна. Захааминда һарын нэгэ гарана, Түнхэндэ һарын нэгэ гарана, хабсаргалта боложо. Иимэ мэдээмнай, ну, иимэ байдал 1990-ээд оной хуушанһаа хойшо, минии үшөө хүдөө аймагта, хүдөөдөө Хэжэнгын голдо хүдэлжэ байхадамни иимэ байдал тогтоһон байгаа. Энэмнай мүнөө улам ехэ хүгжөөд байна. Саашань харахада, мүнөө Николай Чимитович ехэ зүб хэлэбэ гээшэ ааб даа, уран зохёолшоднай үсөөрөөшье, эбгүйшье байдаг дуранхай, тиигээд иимэрхүү хуралдаануудта нэн түрүүн уран зохёолшоднай хонхо сахижа, стол доншожо, байдалнай иимэ болоод байна гэжэ тэмдэглэжэ байха зон гээшэ ааб даа. Тиихэдээ мүнөөдэрэй байдалаар жаахан бэеэ абахатай байна. Иигээд намда ородог гарадаг зохёолшодто иигээд мүнөө тусхай хандажа эхилэнхэйб. Һүүлэй жэлэй байдалаар 2016-17 ондо оройдоол хоёр-хоёр шэнэ үхибүүдтэ зорюулһан номууд гараад байна. 18 оной байдалаар 11 ном гараад байна. Тэдэнһээ таба-зургаан номер номуудынь, ну, урданай номуудаа перепечатка хээд, тон шэнэ нэрэтэй, шэнэ юутэй, шэнэ зохёол хадаа нэгэ таба-зургаан ном гараад байна 18 оной байдалаар. Тиихэдэ Мүнөө дунда һургуулида үзэжэ байһан хүүгэдэй һонирхожо уншахаар шэнэ Попонцог, шэнэ Будын Серёжын аяншалга гэхэ мэтэ, Агын нүхэн гү, Агын нүхэнэй нюуса гү гэхэ мэтэ үхибүүдэй һонирхол татаһан номууд үсөөхэн болоод байна. Мүнөө Цыдып Балданов Санжиевта хоёрдохи неделя подряд хөөрэлдэнэбди, Попонцог 2 гү, Попонцог 3 гү гээд шэнэ үргэлжэлэн зохёохо саг ерээл даа. Заабол һаа тэрэ урданайнгаа түүхэ урбалжал, урданайнгаа түүхэдэ хандажа байха саг дүүрээ. Мүнөөдэрэй байдалай шэнэ үеын хүүгэд ямар геройнууд болоод байнаб, нюдэндөө галдай гү, үгы гү, ганса смартфон шэртэ-шэртээр хуу нюдэнэй шье үндэшөө гү, үйлсөөр гүйдэг хулиган нүхэдүүд, үхибүүд бии гээшэ гү гэһэн тиимэ сэдэбтэй номуудые шэнээр зохёоё гэһэмни, Цыдып Балданович ахатан яһала һонирхоод, нюдэндөө галтай болонхой, уже бодожо эхилээ гэжэ мүнөөдэр үглөөгүүр намда хэлээд гараба. Иимэ байдал тохёолдоод байна. И тиихэдэнь манай гурбадахи буряад үндэһэнэй түсэб хадаа, бидэ иигээд харанабди, харанабди иигээд, үнэн дээрээ уншаха, өөрынгөө һонин уншаха хүүгэдөө бидэ сэсэрлигэй наһан дээрэ, һургуулиин наһан дээрэ алдахаа һананабди. Тиимэ, тэрэ байдалыень усадхажа, хүүгэдэйнгээ сэтгүүл, журнал хөөргэн амидыруулха гү, шэнэ амируулха гү, али үгы һаа шэнээр найруулха гү гэжэ ажал ябуулжа эхилжэ байнабди. Энээн тушаа бидэ болбосоролой яамантай хөөрэлдэжэ байнабди, соёлой яамантай хөөрэлдэжэ байнабди, эбээн тэдхэхэ зөөри шадалтай буряад хүбүүдээрээ хөөрэлдэжэ байнабди. Ушар юуб гэхэдэ, эндэ һууһан, жэшээнь, хүн зоной, минии үеын хүүгэд басагад олонхинь хадаа хараасгай дээрэ үндыһэн байхад, олонхинь хадаа одон уншажа һонирхоһон байхад, илангаяа «Весёлые картинки» гэжэ журнал хуу һананашье, мүнөөшье хүрэтэр үнэриин һанана гээшэ даа. Тиихэдэ иимэ ажалнуудаа бидэ эбтэйхэнээр хамсыгаа шуужа ороо һаа, энэмнай хадаа буряад үнэн, ну, 2 жэл болоод зуутай болохоо байһан, буряад арадайнгаа хамаг һайтай муутайень хуу үзэжэ гараһан «Буряад үнэн» саднаймнай түрэл арадайнгаа хүгжэлтэдэ оруулха гортой хубитаа болохо гэжэ найдагдана. Һайн даа. Баяр Кимович, һайнабта даа. Гүрэн түрын бодолгын эрдэмэй дэд доктор, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй дээдэ һургуулиин гүрэнэй болон нютагай засагай хүтэлбэриин ба эдэй засагай таһагай доцент Альбина Аюшеевна Дугаровада үгтэнэ. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд. Мүнөө минии һанахада, энэ хуралдаанда ерээд байхада, буряад үндэһэн хэлые тэрэ зандань, литературна байһан зандань саашаа яажа хүгжөөхэбди гэжэ асуудал табигдажа байхада, Баир Баторович хэлэһээр, 2030 ондо 10 процентээр, 10 хубяар тэрэ манай үхибүүдые, буряад хэлые мэдэхэ үхибүүдые олон болгохо гэжэ асуудал табигдажа байхада, тон һонин, гайхалтай байна лэ даа, тэрэ сартуул сонгоол хэлэн дээрэ оръё, тиимэ үүсхэл гаргажа байхада. Би өөрөө хадаа Сэлэнгын хоёрдугаар Табангу томогой, ну, олонхинь ойлгоходо сонгоол угтай болоноб. Тиигээд нагаса талаараа Баргажанай Шүдхэ шонын хазуугшалай үри саданар болоходоо, 1996 ондо буряад хэлэ бэшэгэй һалбари дүүргээд, нэгэшье тиимэ хүндэ байдалда ородоггүй, буряад хэлэн дээрэ, литературна хэлэн дээрэ хэлэдэгби гэжэ нютагтаа өөрынхеэрээ ши би гээд лэ хуу тэрэ байһан зандаа, нютагайнгаа зонуудтай хөөрэлдэдэгби. Баргажан ошоходоо баргажанайхяар хөөрэлдэдэгби. Тиигээд хэрэгтэй сагтань литературна хэлэн дээрэ хэлээд, тэрээнһээ нэгэшье тиимэ хүндэ байдалда ороогүйб даа. Тиимэһээ тэрэ мүнөө болоходо юун дээрэ, сонгоол сартуул хэлэн дээрэ оръё гэһэн үүсхэл дэмжэхэгүй байнаб. Юундэб гэхэдэл, тэрэ ганса эгээ тон шухала асуудалнай, яагаад мүнөө энэ буряад хэлые саашань хүгжөөхэ гээшэбибди гэжэ. Тиигээд үшөө нэгэ юумэ, юм. Һая нэгэ минии танил басаган хонходоһон байна. Өөрөө тэрэ гэнтэ, ну, тэрэ минии сугтаа хүдэлдэг нүхэр басаган буряад хэлэ заадаггүй, буряад хэлэ һургуулидашье үзөөгүй, Хяагтын, юм, һургуули дүүргэһэн. Тиигээд гэнтэ яагаад даа тэрэ мөрөөшын нютаг хэлэнэй, юм, толи хараа хаш даа. Тиигээд гэнтэ намда тэрэ вайбераар дүүрэн тэрэ зурагуудыень, тэрэ оролто үгыень, эльгээгээд, ну, хөөрэлдэхэдэмни, юундэ намда энэ дүүрэн зурагуудые эльгээбэ гээшэбши, тэрэ муруучан нютаг хэлэнэй, ну, номой, толиин зурагуудые гэхэдэмни, энэшни юун боложо байна гээшэб, энэшни хуу тэрэ Лариса Батоевнагай хэлэһээр, тэрэ буряад гэжэ бэшэһэн, тэрэ, ну, юун, буруугаар бэшээтэй байна, иигээд хайшан гээд хэлэеэ хүгжөөхэ юмбибди гэжэ, ну, минии коллегамни ехэ гайхана лэ даа. Тиигээд би өөрөө тэрэ буряад хэлэнтэй тэрэ арсалдаатай асуудал юумэн тухай тэрэ мэдээгүй байгаа. Тиигээд тиимэ мүнөө һаяын үедэ үүсхэл гараад байна гэхэдэмни, ехэ тэрэниие буруушаажа, яагаад ород хэлэн дээрэ хэдэн говорнууд бии, хэдэн аялганууд бии, тиигээд гэнтэ ород хэлэндэ северный говор гү, али ямар даа акающий, окающий говороор номуудые бэшэе гэжэ нэгэшье ород эрдэмтэн асуудал гарганагүй ха юм гэжэ, тэрээн тухай хөөрэлдөөбди. Тиигээд, ну, минии һанахада, вот, бүхы энэ мүнөөдэр табигдаһан асуудалнууд, элидхэлнүүд соо олон буряад хэлэнэй олон шиидхэгдээгүй асуудалнууд гараад ерэнэ. Гансал минии, ну, энэ суглаанай, ну, эмхидхэгшэдтэ хэлэхэдэ, асуудал байна. Юундэ тэрэ үүсхэл тиимэ, тэрэ сортуул, сонгоол хэлэн дээрэ оруулъя гэһэн зонууднай эндэ мантай хабаадалсангүй, өөрынгөө һанамжа хэлэнэгүй гээшэб. Минии һанахада, тиигээд, ну, найдагдана, ну, юундэ, Буряад ФМ гү, или юугээр, интернет юугээр дамжуулагдаха. Тиибэшье тиигээд нэгэ игра в одни ворота шэнги болоно гү даа гэжэ һананаб. Ондоо, Һайн даа, Альбина Аюшеевна. Мүнөө хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор, Эрхүү можын багшанарай мэргэжэл дээшэлүүлгын ехэ һургуулиин нютаг можын үндэһэн болбосоролой таһагай даагша Арюна Дугаровна Дармаевада үгтэнэ. Амаршалая. Амар сайн, Эрхүү можоһоо ехэ мэндэ хүргэнэб танда, багшанар, эрдэмтэд. Тиигээд мүнөө иимэ асуудал гараад байһандань нэгэ досоо муушаг байна. Юундэб гэхэдэ, Эрхүү можодо буряад хэлэеэ хүгжөөхэ, сахиха ажал ябуулжа байхада, иигэжэ нютаг хэлэн, литературна хэлэн хэрэгтэй гү, үгы гү гэжэ асуудал байдаггүй. Тиихэдээ энэ 2016 онһоо хойшо федеральна государственна образовательна стандартада тааруулжа, бүхы тэрэ учебно-методическа литература юумэеэ хуу шэнэлжэ, программа юумэеэ хуу шэнэлжэ гаргаад, мүнөө региональна юундэ, на региональном уровне яагаад, ну, утвердили, да? Утвердили и готовим войти в федеральный реестр программ. И надеемся, что у нас получится. Это примерно программа по учебным предметам бурятский язык и бурятская литература. Для дошкольных учреждений тоже разработано. Мы на региональном уровне тоже готовим утвердить. И нэгэ һонин проект мүнөө боложо байна, как раз в рамках трёхстороннего соглашения. Танай Буряад гүрэнэй университедэй багшанартай сугтаа учебно-методический комплекс гаргажа байнабди. Нэгэдэхи таһагай буряад хэлэн, первый класс гэжэ комплекс уже бэлэн болоод, мүнөө издать яаха, гаргаха гэжэ бэлдэгдэжэ байна. Тиихэдээ Усть-Ордагай тойрогой захиргаан манда ехэл туһална, мүнгэ юумэ энэ проектдэмнай үгтэнэ. Тиихэдэнь иигэжэ бэе бэедээ хамһалсажа, бүхы энэ ажалнай хуу литературна хэлэн дээрэ хэгдэжэ байна. Тиихэдээ иимэ асуудал манда нэгэшье байгаагүй, байхашье ёһогүй. Тиигээд нютаг хэлэн дээрэ хуу юумэ, ном юумэ гаргая, яая гэжэ байһан Усть-Ордагай тойрогой буряадууд хэлэжэшье байдаггүй. Тиимэ асуудал нээрээ байдаггүй лэ даа. Тиигээд һонин байна, иимэ асуудалай гарашоод, иигээд эндэ суглараад, иимэ юумэ яажа байхадамнай, ну, муушаг байна даа, на самом деле. Тиигээд саашадаа иимэ асуудал гаргангүйгөөр хайшан гээд саашаа нээрээ үхибүүдэй буряад хэлые сахижа, хайшан гээд энэ мүнөө сагта иимэ олон информационный, да, прогрессивное такое время үхибүүдые буряад хэлэндээ һургахамнай гээшэб гэжэ, наверное, мы должны думать. Тиигээд энэ бүхы сугтаа гээд трёхстороннее соглашение мы подписали и работаем в этом плане, как образовательное пространство, да, создали, единое образовательное пространство создали, проводим очень много мероприятий, это результат уже есть, эффект есть, поэтому я думаю, в этом ключе надо работать. Даже, мне кажется, не должны такие вопросы возникать. Минии һанахада. Тиигээд саашаа гээд хаража байхада, үнэн зүрхэнһөө буряад хэлэндээ һанаагаа зобожо, саашадаа хайшан гээд үхибүүдтээ иигэжэ буряад хэлые хүгжөөжэ, сахижа үлөөхэмнай гээшэб гэжэ байһан хүнүүд олон байна, үнэн зүрхэнһөө һанаагаа зобожо байһан хүнүүд олон байна. Тиихэдээ иигээд саашаа иигээд лэ хүдэлөөд лэ байгаа һаамнай хуу һайн байха даа. Һайн даа, Марина Гагаровна. Мүнөө Агын тойрогой интернат-гимназиин буряад хэлэнэй багша, Үбэр Байгалай хизаарай Агын буряад тойрогой буряад хэлэ ба уран зохёолой багшанарай эблэлэй түрүүлэгшэ Цыцыгма Самбуевна Жанчипова дүрбэгдэнэ. Амаршалая. Аглаг һайхан Агын нютагһаа халуун амар мэндэ! Мүнөө энэ буряад хэлэнэйнгээ хүгжэлтэ, яажа саашаа хүгжэхэ гээшэб гэһэн һүүлшын үедэ асуудалнууд бодхоогдожо, ехэ хуралдаанууд болоходонь, манай багшанарта ехэ һайханаар һанагдана, һайханаар дэмжэгдэнэ. Тиигээд манай ажал гээшэ ехэ дэмжэлгэтэй байха гэжэ бидэ найдаха байнабди. Тиигээд буряад хэлэнэй байдал манай Агын нютагта ямар гээшэб гээд хэлэхэ болоо һаа даа, гаджет телефон бариһан, ород мультигөөр, ород хэлэн дээрэ хэлэндэ орожо байһан үхибүүдые түрэл буряад хэлэн дээрэ хэлэхэ аргатай, би буряад гээшэб гэһэн голтой хүүгэдые хүмүүжүүлхэ манай багшанарай гол зорилго гэжэ бидэ хэлэхэ байнабди. Тиигээд лэ энээн дээрэ бидэ хүдэлнэ гээшэ аабзабди даа. Манай бүхы һургуулинуудта, гурбан ород һургуулиһаа бэшэ бүхы һургуулинуудтамнай буряад хэлэмнай үзэгдэдэг. Табан һургуулида факультативна үзэгдэдэг. Бэшээрээ хуу предмет үзэгдэдэг. Тиигээд манай ажал гээшэ дээрэһээ дэмжэгдэдэг, тойрогой захиргаанай, тойрогой, аймагай захиргаануудһаа. Тиигээд лэ жэлэй хоёр дахин бидэ шалгалта гаргадаг гээшэбди, буряад хэлэнэй һара болодог. Тиигээд лэ тэрэ һара соо элдэб янзын хэмжээ ябуулганууд хэгдэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд тэрээнээ хэхэдээ бидэ баһа жэл бүри шэнэ онол аргануудые оруулха гэжэ оролдодог, һонирхол татуулха гэжэ оролдодог байнабди. Һүүлшын юундэ брейн-ринг оруулаабди. Юун гээд, шэнэ юумэнүүдые оруулнабди даа. Тиигээд ганса тэрэ хүүгэдэй дунда бэшэ, баһа юун гээшэб даа, урданай мүнөө хүгшэн аба, нагаса эжы абамнай хуу ажалтай болошоһон байна ха юм даа. Тиигээд гэртэхин баһа ажалтай, хүүгэд өөһэдөө ургана ха юм даа. Хүмүүжэл гээшэмнай хомордоно гэжэ хэлэхэдэ болохо байна. Тиигээд баһа залуу гэртэхинэй дунда баһа нэгэ брейн-ринг гээд буряад хэлэн дээрэ баһа нэгэ хэмжээ ябуулгануудые ябуулна гээшэбди гэжэ хэлэгдэхэ байна. Тиигээд һургуулинууд шадаха зэргээрээ, шадалаараа фольклор оруулдаг байна, театр, буряад театр оруулдаг, литературный кружок ородог, ёһо заншалай кружогууд гээд хүдөөгэй һургуулинуудта ородог лэ даа. Тиижэ хүүгэдээ хүмүүжүүлхэ, буряад голтойгоор хүмүүжүүлхэ гэжэ бидэ оролдоно гээшэбди. Багшанаршье энэ талада баһа хүдэлнэбди. Буряад эрдэмтэд дээрээ сугтаа, буряад бэлиг издательство дээрээ сугтаа юунэй, эхин шатын классуудай, табадахи классай, 11-дэхи классай литература, зургаадахи, долоодохи хэлэн гэжэ номуудай авторнууд хуу манай Агахаа гараһан байна гээшэ ааб даа, бултанда мэдээжэ. Тиигээд ганса энэ манай багшанар хүдэлдэг бэшэ, энэ баһа социальна һалбаринууд баһа эндэмнай хабаадалсадаг болонхой. «Хүхюу Бадмаахай» гэһэн хүүгэдэй юу, хөөрөөнэй конкурсдо мэргэдэһэн байна. Тэндэ ехэ одоо уран хэлэн гээшэ гаража, бидэ одоо ехэ шэхээ хуржуулжа, сэдьхэлээрээ баясажа һуугаабди. Ехэ зохидоор үнгэрөө. Аха, тиигээд, ну, одоо хатарай, тиигээд юунэй, фольклорой, театрай гээд баһа харалганууд нэгэ хоёр жэлэй нэгэ шаһа болодог тэндэмнай. Тиижэ хүүгэдээ хүмүүжүүлхэ гэжэл баһал оролдоно гэжэ байна гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ хэрэгтэмнай баһа Агымнай дасан хабаададаг. Аха. Жэлэй хоёр дахин хэлэнэй конкурс үнгэргэдэг, тэрэнэй хажуугаар научно-практический баһа конкурс, гурбан мероприятие Агымнай дасан үнгэргэдэг байна. Ну, тиигээд лэ тэрэ шагай наадан, энэ эрын гурбан наадан юун хэһэн гээшэб, бултыень ород хэлэн дээрэ бэшэ, буряад хэлэн дээрэ вообще хэдэг болоё. Тэрэ ород хэлээр вообще дуугаралдангүй, хөөрэлдэнгүйгөөр гэжэ баһа нэгэ ехэ эрилтэ табигдажа байна. Тиижэ иигээд олон янзын ажалнууд ябуулагдахадаа, буряад хэлэмнай хүгжэхэ байха даа гэжэ найдаха байнабди. Тиигээд эндэ нэгэ юун болоо һэн, халта шууяатайшаг баһа үйлэ хэрэг болоо гээшэб даа, хэнтэшье мэдээжэ, гэртэхин һайн дураараа буряад хэлэ үзэнэбди гэһэн юу, мэдээсэл, мэдэлгэ бэшэхэ гэжэ гэһэн зарлиг гарашахадань, баһа ехэ хүлгөөтэй, манда хүлгөөтэй байдал тогтооһон. Тиигээд яһала гэртэхин гээшэ энээниие дэмжэжэ, балай тиимэ үзэхэбди гэһэн зам хүсөөн байгаа, но манай гимназида даа, хоёрдохи ород һургуулида гээд тэрэ хүдөөһөө ерэһэн, Забайкальскаһаа ерэһэн, ород газарһаа ерэһэн нэгэ хоёр хүүгэдүүд бии, заявлени бэшэһэн. А бэшэмнай яһала хуу бэшэжэ, буряад хэлээ үзэжэ байнабди. Тиигээд эндэ манай һанахада, тон шухала асуудал гээшэ энэ байһан буряад литературна хэлэеэ хүгжөөжэ, хүүгэдээ буряад хэлэндээ яажа һургахамнайб гэһэн тон шухала асуудал байха ёһотой лэ даа. Тэндэ ондоо хэлэн, диалект, аялга хэлэн орохо гэжэ арай бидэ һанахашьегүй байнабди даа. Тиигээд энэ ород хэлэнэй юундэ, буряад хэлээ үзэхэгүйбди гэжэ тэрэ шууяатай. Энэ ондоо диалектээр үзэе гэхэ болоо һаа, хуу үзэхэгүй юм гэхэ бэшэ гү гэжэ һанахаар шэнги байна. Энэ одоо ехэ орёошог асуудал болоод байна. Тиигээд лэ минии хэлэхэ үгэ юм байна. Нютаг хэлэн гээшэ нютагтаа хүгжэг лэ даа. Хоорондоо харилсаха хэлэмнай, литературна хэлэмнай байг лэ даа, хүгжэг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнабди. Бидэ энэ мүнөө иигээд хөөрэлдэжэ байхадаа һананаб. Студент болоод бидэ Агын басагад, хэды басагад, Жэдын басагад суглараад, хоорондоо хөөрэлдэхэдэ, жэдээрээ хэлэхэдэнь юушье ойлгохогүйш. Ойлгохогүй байна. Бидэ ойлгодоггүй юм даа. Тиихэдээ литературна хэлэн дээрээ хөөрэлдэнэ ха юм бибди. Тиихэдээ энэ литературна хэлэн гээшэмнай хэрэгтэй. Манай харилсаанай хэлэн болоно даа. Тиигээд үшөө нэгэ юумэ дурадхал байна. Ород хэлэтэй хүүгэд олон байна гээшэб даа, тэдэниие бидэ һургажа ябаха юм бибди даа. Тиихэдээ ород, буряад толи гээшые тэрэ томо үхэр дахатай гаргажа үгыт даа, манда бариулыт, эбдээ мүн гэжэ гуйха байнабди. Тиигээд лэ энэ хэрэгнай, хөөрэлдэн хэрэгнай хөөрэлдөөгөөрөө үнгэрнгүйгөөр, саашаа дэмжэлтэтэй, урагшатай, буряад хэлэмнай хүгжэлтэтэй байг лэ даа. Бултабай танда. Зай, мүнөө энэ бэшэгдэһэн зомнай, үгэ хэлэхэ программада ороһон зомнай дүүрэбэ, иигээд өөрын һанамжа хубаалдаха, дурадхаха зон байна гү? Үгэ хэлэхэ дуратайшуул наашаа гаража хэлэгты. Өөрынгөө нэрэ нэрлээд, хаана хүдэлдэгөө хэлээд. Надежда Бадмаевна. Надежда Бадмаевна Дондокова, Буряад Республикын багшанарай колледжын буряад хэлэ бэшэгэй ба үндэһэн соёлой факультедэй багша. Тиигээд би мүнөө үдэр ямар дэмбэрэлтэй үдэр, багшын сэдьхэл нэгэ хүмэрижэ байһан үдэртэ гээд, энэ ехэ хуралдаанда һуужа байха дээрээ, яажа ерээдүй багшанартаа би үглөөдэр ямар заршам, ямар һонин дуулгажа ошохо гээшэб гэжэ һууряа мүнөө бодохо саг ерэнэ. Манай колледжын, манай факультедэй дэргэдэ 120 гаран оюутад манда һурадаг. Олон нютагай, бүхы Буряад Республикын аймагай оюутад, үхибүүд ерэжэ һуралсалаа саашань үргэлжэлүүлнэ гээшэ. Түрүүшын эхиндэ булта нютаг хэлэн дээрээ хэлэжэ, аргагүй хүхилдэжэ, 20 гаран, нэгэдэхи шатада 25, 30 гаран оюутадые бидэ абадагбди, ехэ хүхюу, сентябрь, октябрь һарада ехэ хүхюу байдагбди. Тиигээд мүнөө манай гол зорилго хадаа үндэһэтэнэй һургуулинуудта бага классай багшанарай бэлдэлгэ и буряад хэлэ литературын багша бэлдэлгын гол зорилготой бидэ байдагбди. Тиигээд мүнөө дүрбэдэхи, нэгэдэхи шатада тиижэ ерэһэн оюутаднай, мүнөө дүрбэдэхи шатын болоод диплом хамгаалгын үедэ бултандаа шахуу буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэжэ, бэшэжэ, һанаһан хэрэгээ буряад литературна хэлэн дээрээ бидэ бултандаа ойлголсожо байдаг лэ даа. Тиигээд үшөө багшын хэлэхэ юун байнаб гэхэдээ, бидэ оюутадтаа нютаг хэлэмнай, эхэ хэлэмнай аргагүй манай литературна хэлэнэймнай баялиг гэжэл ойлгуулха. Саашанхи байдалда гэхэдэ, олон хэлэн, англи хэлэн, ород хэлэеэ гээд абаад, бидэ ород хэлэн дээрээ газаа гарахадаа хөөрэлдэнэ ха юм даа. Олон хэлэнүүд өөрын нормотой, өөрын заршамтай байдаг гээшые мүнөөдэр бидэ хуу дуулгабди, олон эрдэмтэдэй, багшанарай хэлэхэ элидхэл соо энэ бидэ мүнөө хуу ойлгобобди. Тэрэ заршамые, тэрэ нормые манай литературна, буряад хэлэнэймнай литературна хэлэн гээшэмнай лэ бултанаймнай хэлэн, бүхы уран зохёол, бүхы телевидени, радиогоо, бүхы хэлэгдэжэ байһан хэлые багша хадаа өөрын хэлэнһээ, өөрынгөө байдалһаа зохёожо, ерээдүй багшанартаа хэлэжэ үгэхэбди гэжэ өөрынгөө дэмжэлгэ би хэнэб. Баяртай. Аха, Жанна Чимитовна. Жанна Чимитовна Дымчикова, Буряад ФМ радио субагай захирал. Хүндэтэ манай нүхэд, хүндэтэ багшанар. Энэ суглаанда юун гэжэ нэмэжэ хэлэхэ һананаб гэхэдэ, энэ манай Буряад радиодо бидэ хүдэлжэ байхадаа, үдэр бүхэндэ нэгэл иимэ буряад хэлэнэй асуудалнуудтай гээд лэ бидэ урдамнай тугайса гаражал, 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 гаражал байдаг. Тиигээд юу гэжэ хэлэхэбди, яахаб, шиидхэжэл байдагбди. Энэтнай хайшан гээд энэ үгэ оршуулхаб, жэшээнь, тэрэ дуугаржа шадахагүй хүнүүд ерэхэ, саарһа хараад хэлэ гэжэ болохо гү, үгы гү, намда яагаад үгы, ямар сэдэбээр гэхээ эхилээд, үдэр бүхэндэ асуудалнууд гаражал, гаражал, гаражал байдаг. Тиигээд нэн түрүүн хадаа би хэлэхэ байнаб, манда терминологическа толи хэрэгтэй, общественно-политических терминов гэжэ хэлэхэ гү. Юуб гэбэл, энэ хоёр хахад жэл соо би хүдэлжэ байнаб, гурбадахи жэлээ. Тиихэдээ Ринчима Санжиевна намда ябуулжа үгөө һэн хэды А4, тэрэнээ хуу хаража байдагбди. Тиигээд иигээд лэ үгэнүүд гэжэ хэлэел даа, иигээд лэ гаражал, гаражал, гаражал байдаг. Аха, хуу шэнэ үгэнүүд. Тиихэдэнь би энэ комисси хүдэлдэг гэжэ мэдэнэб, тиихэдээ минии һанахада, жэл бүхэндэ тэрэ комисси номшье болгоожо бэшэшье һаа, нэгэ иимэ сахим электронно вариант, нэгэ тиимэ юумые мандуудта үгэжэ байбал, ехэл һайн байгаа. Юуб гэбэл, энэ бидэ үглөөнэй дасхал хэдэг болобобди. Үглөөнэй дасхал хэдэг болоходоо, орой энэ хуу мартагдажа байһан үгэнүүд гэхэ юм гү, юун гэхэ юм, тэрэ үгэнүүдые юун гэжэ хэлэхэ гээшэб. Жэшээнь, заслуженный работник физической культуры РБ гэжэ, ну, простейшее выражение гэжэ хэлэел даа, аха. Энээхэн выражение хэлэхэ болоходоо, иигээд лэ харахадам, энээниие табан янзаар хэлэжэ байна бшуу даа. Табан янзаар. Вот би эндэ бэшэжэ абаа һэм би, ну, жэшээ мүн болгоожо гээл даа, аха. Хэлэхэ һананаб, танда хаана бэшээ һэм би даа. Жэшээнь, энэ бэе тамир хүгжэлгын габьяата хүдэлмэрилэгшэ, бэеын тамирай габьяата хүдэлмэрилэгшэ, бэе махабадай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, үгы, бэегүйгөөр хэлэе, миин тамир хүгжэлгын габьяата хүдэлмэрилэгшэ, урданай саарһанууд соомнай хуу физическэ культурын габьяата гээд лэ хуу байжа байна гээб даа, аха. Тиихэдээ энээниие гуримшуулъял даа, хүн зон хэлэнэ гү, бидэ иигээд, жэшээнь, нэгэ һонин юумэнүүдые шагнахадаа, яанагүйбди гэжэ, ойлгоногүйбди гэжэ, аха. Жэшээнь, энэл «Буряад үнэнэйшье» зарим новости юумэ, иимэл терминүүд оршоходонь ойлгоногүйбди гэнэ гүб даа, аха. Вроде бы би буряад хэлэтэй хүн би, тиигээд ойлгоногүйб. Жэшээнь, хуу булта тиимэ юумэтэй болоходоо, хуу нэгэ адли дуугаржа эхилээ һаамнай гээд, үдэр бүхэндэ хэлэжэл, хэлэжэл, хэлэжэл байхада, тэрэмнай хуу гуримтай болохо байна. Тиихэдээ энээнэймнай муу юумэниинь юун бэ гэхэдэ, тэрэ нүгөө хуушардаг гээб даа, шэнэ шэнэ терминүүд эндэмнай үдэр бүхэндэ гаража байна. Очировай тэрэ терминүүдэй толи байна, тиихэдээ тэрэ терминүүдэй толиниинь, минии ойлгоходом, «Буряад үнэнэй» зарим үгэнүүдтэйнь яанхай байдаг лэ даа, баһа нэгэ ондоондоо болоод байдаг, аха. Тиихэдээ нэгэл заршам харгыгаар ябаха ёһотойбди гэжэ, вот энэ нэгэдэхи байна. Энээниие түргэн гаргыт даа гэжэ гуйха байнаб, аха. Тиигээд энэ нютаг хэлэн гэхэдэ, энэ буряад хэлэнэй, ну, мүн, ну, сэхыень хэлэел даа, тупиковый шэнги нэгэ иимэ байдалда ороод байхадань, нютаг хэлэнэй иимэ урасхал гэел даа. Нэгэл юу гэхэб, нэгэл свежий гэхэ юм гү, нэгэл аргагүй нэгэ һэбшээн ерэхэ болоо гээшэ гү, яаха. Но минии бодохолоор лэ тиимэ шэнги. Юуб гэбэл хүн зон һэргээ, хүн зон ямар һонин юм бэ, юун юм бэ гэжэл хуу хэлсэжэ эхилээ гээл даа. Тиигээд байхадань, минии бодоходо, энэ тиимэ ехэ аюултай юумэн бэшэ. Нютаг хэлэн эндэ ерээд, литературна хэлэ орой һалгаадхин, яадхин, орой уйлажа байнаб, яажа байнаб, орой юу гэхэб, нэгэ дэн ехээр до трагизма доводим гэхэ юм гү, ха. Эгээ ехэ аюултай юумэмнай гэхэдэ, энэл тэрэл һайн дураараа буряад хэлэ үсэхэ гээшэмнай. Юуб гэбэл мүнөө болоод байхада һургуулиин директорнүүд өөрынгөө дураараа буряад хэлэ табина гү, үгы гү, факультатив болоно гү, үгы гү, тэрэмнай тэрэ багшаяа сокращана гү, али ондоо юумэндэ оруулна гү, тэрэмнай хуу директорэй хуу гарта ошоод байна. Ну, жэшээнь, энэ эгээ томо һургуули, 49-дэхи һургуулида гээл даа. Нэгэдэхи, хоёрдохи, хэдыдэхи классай үхибүүд хуу факультатив болонхой, субботын үдэр тэрэмнай бүхы тэрэ хэды А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, хэды класс юм бэ, тэдээн сооһоо гансахан 20 үхибүүд добровольно хоёрдохи классуудта үзэнэ. Тиихэдэнь дунда классуудтань болбол тэрэ юу, литература, искусство гээшые үзөөд лэ, но тэрэмнай хуу ород хэлэн дээрэ болоно ха юм даа, аха. Тиигээд байхада энэл эгээл аюултай юумэмнай энэ болоод байна. Энэ асуудалай гээд тэрэ, ну, мэдэнэбди, что энэмнай хуу Москваһаа ябана гэжэ. Энэ асуудалай болоод байхада, Министерство образования правовой управленида манай буряад басаган хүдэлһэн. Тиигээд би эндэ уулзахадам хэлээ һэм. Энэ юумэнэй болоод байхада Татарстан, Якутия юм гү, Башкортостан гэжэ неделя бүхэндэ хүгшэд ерэдэг байгаа. Тэрэ уран зохёолшод юм гү, эрдэмтэд, багшанар юм гү, бэшэг, манай, минии бүхы ажал гэжэ тэрэ бэшэгүүдтэ харюу үгэхэ гэжэ, корректноор харюу үгэхэ гэжэ, тиимэл ажал хэдэг бидэ болоо һэм гэнэ, аха. Бурятиһаамнай бэшэг ерэхэ юм гү гэхэдэ, нэгэшье бэшэг ерээгүй байна. Нэгэшье бэшэг ерээгүй. Тиигээд лэ, ну, тиигээд хуу булта эсэ шэнхэй, хуу бултал өөрынгөө юрьеэн соо орошонхой байнабди. Харин энэ нютаг хэлэнэй асуудалаар хуу булта суглараад байхада, баһал, ну, баярлахаар байна, баярлахаар байна. Харин иимэ асуудалаар хуу булта иимэ хуу сугларбабди. Ну, ехэ аюул асаржа байһан шэнгеэр лэ, аха. Тиигээд бодоходо, иигээд жэшээнь, энэ һургуулиин багшанар гээл даа. Энэ тугаарай, энэ баһа манай үнинэй суг бидэ хүдэлһэн, Сэсэгма Самбуевна энэ өөрөө мүнөө хэлэбэ гээб даа. Мандуудые иигээд энэл нютаг хэлээр сонгоолсортуулаад үзэгты гэһэн, бидэ үзэхэбди гээд, вот, энэ сэхэ хэлэбэ, аха. Байһан соонь хэлэбэ гээб даа. Ну вот в такой же ситуации гээл даа, тэрэ, ну, хэды жэлэй саана гээл даа, тэрэ нүгөө районууднай байгаа гээ, аха. Тиигээд, ну, мүнөө болоод байхада хүн гээшэ, манай буряад хэлэнэй багшанар, вообще бултын, би энэ буряад хэлэнэй багшанарые ехэ, юу гэжэ хэлэхэб, орой хүндэлдэг би, хайрладаг би. Юуб гэбэл, мүнөө буряад хэлэнэй багша неделиин нэгэ урок хэхэдээ, нэгэл орой юун шэнги, аниматор шэнгеэр хүдэлнэ ха юм. Тэрэ 1 час соо үхибүүдые яажа, яажа өөртөө дурлуулхаб, тэрэ заявление «не хочу» гээшэ бэшээд, энэмнай үгы болошоно гү. Тиимэ бэшэ гү, аха, мүнөө болоод байхада, аха. Яагаад энээниие һонирхолынь татаха гээшэб гэжэ тэрэ бүхы аргаараа хуу боложо байна гү. Тиигээд байхадань энэ культурын шэшэнэ мероприятиедэ иигээд харахадамнай, харана гээбди, энээхэн нютаг хэлээрээ гаража байһан үхибүүд гээл даа, аха. Тэрэ эрхим эрхим һууринуудта илаад лэ хуу гаража байна. Энэ ехэ тиимэ һонирхол хүдэлөөн боложо байна. Тиигээд байхада минии һанахада, энэ хэшээл юумэнүүдтэй хаяа даа, заримдаа тэрэ чоно юм гү, һургуули, сонин юм гү, тиимэ үгэнүүдые хэлэжэ байхадань, тэрэ арай иимэхэн үхибүүе буруу хэлэбэш, бү иигэ, бү тиигэ гэжэ гар хүлынь сохижо байха хэрэггүй гэжэ би һананаб. Хамаагүй хэлэг. Юуб гэбэл, энэ эрдэмтэднай хэлэнэ ха юм ба, хэлэнэй үгы болохогүйн түлөө 100 000 хүн дуугаржа байха ёһотой гэнэ. Бидэ 500 000 буряадууд 100 000 болоно гээбди, үгы гээбди, вот тэрэ вот би ойлгобогүй баһа. 100 000 болоно гээбди, үгы гээбди, аха. Статистикаар вот, аха. Алексей Катаповтай нэгэ хөөрэлдэхэдэм хэлээ, 50 000 хүн буряадууд дуугаржа байбал, тэрэ хамаагүй байгаа гэжэ. Харин эрдэмтэд хэлэнэ, 100 000 хүн дуугаржа байха ёһотой гэжэ. Тэрээнһээ доошо 50 000 болбол тэрэмнай одоол аюултай хэрэг болоно. Тиихэдээ тэрэ 100 000 хүн гээшые хараад лэ, тэрэ би, манай радиодо ерэһэн зон нэгэл, юу гэжэ хэлэхэб, нэгэ комплекстэй болошоһон зонууд. Энэ ондоо районой зонууд. «Я же не умею говорить красиво, как вы. Что вы, что вы», гээд лэ, өөрөө тиимэ нэгэ зонууд. Знаете, нэгэ психологическэ, би нэгэ дахяад хэлэжэ байнаб, нэгэ хэлэн, нэгэ беседэ шэнги, пожалуйста, хэлэгыт даа, тиимэ аймшагтай бэшэл даа, вы же, как бы, би таниие хари хэлэн дээрэ, англи хэлэн дээрэ хөөрэгты гэнэ бэшэл би, та өөрынгөө хэлэн дээрэ, өөрынгөө нютаг тухай, өөр тухайгаа хөөрэхэ гэгты даа гэжэ. Одоо иимэ байдалда ороод байнабди. Тиигээд байхадаа вот энэ Баяр Кимович баһал юуниинь, һанааниинь зобоно, хүн газетэ багаар уншана гэжэ. Тиихэдээ нэгэ хэды жэл болоод байхада радиодомнай дуу гаргаха хүн үлэхэ юм гү, үгы юм гү, юуб гэбэл, жэшээнь, 20-30 жэл болоод байхада тэрэ энэ зал соо һууһан хэды хүмнай үлөөд байхаб гэнэбди. Тэрэ стол тоншодог уран зохёолшоднай хуу наһатай болошохо гэнэбди даа. Тиихэдээ тэрэ 100 000 гэһэн тэрэ тоомнай үсөөн боложол, боложол, боложол байна гэнэбди үдэр бүхэндэ. Тиихэдээ тэрээнээ яажа бариха? Тэрээнээ тиихэдээ тэрэл хайшаншье гээд дуу гараа гээл даа. Тэрэниие нэгэ жаа тэрэ һонирхолынь үхибүүдэй гэнэб. Нэн түрүүн үхибүүдэй гээл даа. Тэрэ һонирхолынь татаха тээшэнь нэгэ бодохо ёһотой болоно нютаг дээрэ байһан багшанар. Тиигээд минии бодоходо, юу гэжэ хэлэхэб, нэн түрүүн би ойлгожо байнаб, мүнгэн хүн юумэндэ хүрдэггүй, мүнгэн үгы. Харин энээхэн нютаг хэлэнэй урасхал гэхэдээ энэмнай юу болоно? Тэрэ хүн зоной, арад зоной өөһэдөө доороһоо ерэжэ байһан урасхалые иигэжэ дээрэһээнь даража яашье болохогүй гэжэ би һананаб. Тиихэдээ энэ заабол тэрэ бүхы номуудые хуу хэды диалектээр хуу оршуулха хэрэгтэй, юутэй гэжэ байһан хүн зон үгы байна эндэмнай. Энэ һая гүрэнэй архивта экскурси манда хээ. Ну, би нэгэ зонуудаар ошожо, тэндэ ехэ жаргалтай хүн би гэжэл һананаб, гүрэнэй архив руу орожо, тэрэ бүхы табан дабхараарнь хуу юумэ өөрынгөө нюдөөрөө харааб. Тиигээд тэрэ монгол бэшэгээр бэшэгдэһэн тэрэ дансанууд гээшэ юм даа. Иигээд лэ одоол, одоол, одоол тэрэл хуу байна гээд лэ, тэрэл һангирһан, саарһан юумэнүүд гээшэ юм даа. Нээрээ тэдэ саарһануудые хараад юун гэжэ хэлэхэбши? Иигээд, жэшээнь, энэ манай писательнуудай бүхы номууд, иигээд һургуулидаа номоо үсэхөө, буряад хэлээ үсэхөө болбол, энэ архивта адляар библиотекэнүүд соо хуу хадагалаатай байхал болоно даа. Хайшан гэжэ уншахаб хэлэгүй зон. Тиигээд энэ стратегиин юумэн соо оруулхадаа, би энэ тоо баримта хэлэһүү баһа, юун гэжэ, Министерство культуры тэрэ хуушан монголһоо тэрэ бэшэгүүдые оршуулна, оршуулхадаа 4 жэл соо 550 хуудаһа оршуулаа. Ну, А4 гээл даа, 550 хуудаһа. А тэрэ архив соомнай 20 000 гаран документ байна. Хуудаһан бэшэ, документ, нэгэ документ соотнай тэрэтнай хэды А4 байха гээл даа. Тиигээд, юуб гэбэл, Агын дүүмынхи 5000 хахад документ байна, Сэлэнгын дүүмын 6000 документ байна. Хэзээ хэмнай тэрэнээ яажа, иигэжэ, би юундэб даа һанааб, энэ буряадууд ехэ нүгэлтэй зон гэжэ. Энэ ехэ энэ монгол бэшэгэйнгээ энэ юумые хуу орхёод, иигээд энэ, юу гэжэ хэлэхэб, иимэ уншажа шадахаа болёод байхада, энэ ехэ, энэ мүнөөдэрэй байдал гээл даа, иигэжэ хүрөөд байна гэжэ юундэб даа һанааб. Энэ нүгэлөө яажа арилгаха юм гү, яаха юм баһа. Энээнээ нэгэ шэнэ хараа бодолтойгоор энээниие ехэл, энэ стратеги гээшые би ехэл Александр Афанасьевичһаа энээниие ехэл ябуулха. Я верю, что вы до конца доведёте это дело, до конца. Үшөө дахин би хэлэхэ байнаб, энэ мүнөө хүдэлжэ байһан манай программа по сохранению и развитию бурятского языка гээшэдэ энэ Александр Афанасьевич бэелүүлһэн хүн байна бшуу даа. Энэ юуб гэбэл, хооһон суглаанууд хэды жэл соо боложол, боложол, боложол байгаа. Харин энэ программые энэ хүн бии болгоо. Тиигээд энэ мүнөөдэрэйшье суглаа, үнгэрһэн форум юумышье энээхэн хүн ябуулжа байна. Тиигээд энэ ажал иигээд лэ хуу гүрэн түрэмнай мүнөө шэнэ юунтэеэ иигээд лэ хуу дэмжэжэ, нэгэл зүб тээшэнь ябаха гэжэ ехэ би найдажа байнаб. Түрүүн сагай хубаараар мүнөө иигээд энэ үедэ мүнөөдэрэйнгөө суглаанай дүнгүүдые согсолхо ёһотойбди. Тиигээд би энэ дүнгүүдые согсолжо, бултанаймнай уншаһан, та хуу баряад уншаад байна гүбта даа, хараад эндэ резолюци тухай баһа хөөрэлдөөн болохо, зүбшэн хэлсэхэ ёһотойбди, нэгэ 10-15 минутын ажал байна. Тиигээд тэрэ резолюцидэ орохоһоо урда тээ бидэнэй баһа нэгэ тобшохоноор хэдэн дүн согсолоод туршаһуу. Энэ минии хүдэлжэ байһан түб хадаа мүнөө Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Самбуевич Цыденовэй шиидхэбэреэр 2019 оной январь һарада байгуулагдаһан байна. Тиигээд манай түбтэ гурбан хүн хүдэлдэг. Бидэ улас түрын түб гэжэ нэрэтэйшье һаа, энэ бэлиг түбэйнгээ бүридэлдэ ородог гээшэбди. Сергей Дмитриевич манай ноён һуужа байна. Баир Баторович Жалсанов сайднай энэ түб байгуулха тухай шиидхэбэри абахадань, Алексей Самбуевичтай зүбшэн хэлсэһэн, дурадхал оруулһан байна гэжэ. Тиигээд һүүлэй үедэ бидэ үнэхөөрөөшье буряад хэлэмнай ямараар хүгжэжэ байгаа юм бэ, мартагдажа байгаа юм гү, үхэжэ амидыржа байгаа юм гү гэһэн асуудалнууд гаражал, гаражал байна. Нэгэ талаараа энэмнай һайн гэжэ һанадаг. Мүнөөдэр иигээд, мүнөөдэрэйнгөө суглаанай жэшээгээр харахада, хуу бултадаа буряадаар, бултадаашье хуу буряадаар хэлэжэ, бэе бэеэ ойлгожо, энэ бэшэгэйнгээ хамжаанай хэлэн дээрэ хөөрэлдэжэ байхадань ямар зохид гоё байна гээшэб, аха. Тиигээд, Жанна Чимитовна, нэгэ талаараа бидэ мүнөөдэр нютаг аялганууднай үхэхөө байна, ерээд литературна хэлэеэ алахаа байна гэжэ хөөрэлдэхэ бэшэ. Хайшан гээд саашань энэ бултанайнгаа, арадайнгаа хэлэ хүгжөөхэ тухай хөөрэлдөө хэхэ гэжэ хэлсэһэн байгаабди. Энэ ехэ һургуулимнайшье түб, бидэшье, манай яаманай дарга, сайднай дэмжэһэн байна ха юм даа. Тиигээд гурбан нютаг можын хоорондо нёдондо жэл хэлсээн баталагдаһан байна. Энэ болбосоролой яамануудай хоорондо. Баир Баторович халта тэрэниие хэлээ һэн, тэрэнэй энэ хэлсээе бэелүүлхын түлөө баһал хэдэлгэ хэгдэжэ, ехэ ажал хэгдэжэ байна гэжэ хэлэхэ һананабди. Гол түлэб Буряад Уластамнай тиимэ ажал ехээр ябуулагдажа байна. Тиигээдшье баһа Эрхүү можо, Үбэр Байгалай хизаартамнай яһала ехэ ажал хэгдэжэ байна гэжэ мэдэжэ байнабди. Тиигээд бэе бэентэй харилсаха, холбоо тогтоохо, бэе бэеэ ошожо хараха, дүй дүршэлөө андалдаха гэһэн ажалнай саашаа үргэлжэлхэ гэжэ бодогдоно. Гүрэнэй энэ тусхай буряад хэлэ сахин хүгжөөлгын гүрэнэй программамнай 2020 ондо дүүрээд, тэрэмнай үргэлжэлэл боложо, ондоо тиимэ данса абтаха байна. Мүнөөдэрэй байдалаар хараад үзэхэ болоо һаа, жэл бүхэндэ 30 сая түхэриг мүнгэн үгтэжэ байһан һаа, мүнөө жэл 2019 ондо үшөө 12 сая түхэриг мүнгэн үгтэжэ, энэ бүхы һургуулиин номуудые шэнэлхэ гэһэн даабари манай засагай газар толгойлогшомнай манда даалгаад байна гээшэ. Тиигээд тэрэ буряад хэлэнэй хүгжэлтын стратеги гээшэмнай энэ буряад хэлэ хүгжөөлгын талаар ехэ үнгэрһэн жэлдэ болоһон ехэ хуралай дүнгүүдээр баһа аргагүй ехэ тиимэ данса зохёогдожо, түсэл зохёогдожо, хэдэн олон зоной хабаадалгатай, эрдэмтэдэй, багшанарай, буряад хэлэнэй бусад мэргэжэлтэдэй хабаадалгатайгаар энэмнай зүбшэн хэлсэлгэ үнгэрөөд, үсэгэлдэр засагай газарай зүблөөн дээрэ тэрэмнай баталагдаһан байна гээшэ. Тиигээд толгойлогшомнайшье, манай захиргаанай хүтэлбэрилэгшэ манда ерэхэ ёһотойдол ерэжэ шадаагүй байна. Баир Дашиевич Цыреновнай хэлэнэ ха юм даа. Ганса миин иигээд хөөрэлдөөн болоод үлэшэхэгүйн түлөө тэрэ стратегидэ тусхай тоо баримтануудые табижа, 30 ондо хэды зомнай буряадаараа хэлэдэг байхаб, хэды зомнай, үшөө ямар юунүүд, ямар ажалнуудаар бидэ амжалтатай хүдэлхэ гээшэбибди гэһэн тусхай тоонуудые, баримтануудые табия гэжэ. Тиихэдээ энэ болбосоролой яаманай захилаар хэгдэһэн социологическа шэнжэлгэнүүд дээрэ үндэһэлжэ, дүн хамта 30 ондо 40 гаран хуби зомнай буряадаараа дуугаржа хэлэжэ байха ёһотой гэһэн тиимэ зорилго табигдаба гэжэ хэлэхэ дуран хүрэнэ. Тиигээд Жанна Чимитовнагай тугаар табиһан асуудалда, үшөө нэгэ асуудалдань харюу үгэхэдэ, 3 жэлэй туршада гурбан нютаг можодо, Монголдо, Хитадай, Үбэр Монголдо хэгдэһэн шэнжэлгэнүүдэй ёһоор 2010 ондо манай гүрэн дотор үнгэргэгдэһэн тэрэ улад зоной тоо бүридхэлэй дүнгүүдээр хараад үзэхэдэ, манай эндэ 140-өөд мянган буряадууд Буряад Уластамнай буряад хэлээрээ хэлэжэ байна гэнэбди. Хамта дээрээ 286 мянга гээшэ гүбди, Буряад Уласта ажаһуужа байна. Тиихэдээ энэ 100 гаран мянган зомнай яһала буряадаараа хэлэжэ байна. Тиигээшье һаа үе үеын һэлгэлдээн болоно ха юм даа, үндэр наһатайшуулнай ябана, шэнэ үе ургана. Тиигээд тэрэ тоо баримтые муу болгожо, доройтуулхагүйн түлөө мүнөө бидэ танай хуу сугтаа бултадаа хэжэ байһан ажалаймнай эгээл гол зорилго болоно гээшэ. Тиигээд концепцимнай, 2009 ондо абтаһан концепцимнай дүүрээ, яһала бэелүүлэгдээ гэжэ дүн гаргагдаад байна. Тэрэ баһа нэгэ энэ политическэ шиидхэбэринүүд гэнэ ха юм бибди даа, гүрэн түрын бодолгын талаар. Энэ һуужа байһан ехэ һургуулимнай, энэ һайхан ордоноймнай, танхимаймнай, танхим соо суглараад байха арга боломжотой бидэ буряад гүрэнэймнай ехэ һургуулида буряадаймнай түрүүшын эрдэмтэн Доржо Банзаровай нэрэнь бусаагдаһан байна ха юм даа. Энэмнай баһал хуу бултанаймнай хэжэ байһан ажал гээшэ, ажалай дүн гээшэ гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. Жэл бүри 10 хүниие Буряад Уласай бюджедһээ мүнгэ түлэжэ, буряад хэлэнэй мэргэжэлтэд багшанар болгохо гэһэн программа дээрэмнай үшөө ехэ мүнгэ нэмэгдэжэ, энэ эндэ һууһан сайднай үшөө 10 үхибүүдые һургаял гэжэ, мүнөө жэлһээ 20 үхибүүдые эндэ һургаха арга боломжотой боложо байна. Тиимэ мүнгэн үгтөө. Энэмнай баһа бодото үрэ дүн гэхэдэ алдуу болохогүй. Тиигээд тэрэ нэрэ томьёонуудай толинууд тухай хэлэхэ болоо һаа, засагай газарай дэргэдэ Алексей Самбуевич Цыденовнай ерээд толгойлогшо болоод, засагай газарай дэргэдэ байһан комиссимнай мүнөө уласай толгойлогшын дэргэдэ комисси болгогдонхой. Алексей Самбуевич өөрөө тэрэ буряад хэлэнэйнгээ комисси толгойлодог, хүтэлдэг болонхой. Баир Дашиевич Цыренов нэгэдэхи орлогшонь, Вячеслав Балданович Цыбикжапов нүгөө орлогшонь. Тиигээд тэрэ комиссиин дэргэдэ баһа нэрэ томьёонуудай талаар тусхай ажалай бүлэг байдаг. Тиигээд засагай газартамнай энэ үндэһэ яһатан хоорондын хэлэнэй бодлогын талааршье баһа ажал эрхилжэ байдаг энэ Ринчима Санжиевна һуужа байна. Даргамнай, тэрэ ажалай бүлэгэй даргамнай Бабасан Доржиевич Цыренов, эрдэмэй доктор һуужа байна. Табан хүн хүдэлдэгбди, тиигээд табуулаа һуугаад лэ шэнэ үгэнүүдые, шэнэ нэрэ томьёонуудые зохёожодог бэшэ, Ольга Доржиевна һуужа байна. Бүхы зоной тэрэ гансашье бэе бэеэн соогоо харилсахадаа хэлэжэ байһан үгэнүүд бэшэ, «Буряад үнэндэ» бэшэгдэһэн шэнэ үгэнүүд гү, али тэрэ монгол хэлэнһээ абтаһан гү, анхандаа байжа байгаад мартагдаһан үгэнүүдые хуу бүридхэжэ, эмхилжэ, бүхы талаһаань хаража, эрдэмэй тиимэ шэнжэлгын анализ хэжэ, тэрэмнай арадайнгаа хэлэндэ нэбтэрүүлэгдэнэ ха юм даа. Тиигээд тэрэ ажалай хэгдэһэнэй удаа эрдэмтэдэй, мэргэжэлтэдэй, бүхы энэ буряад хэлэндэ хабаатай зоной, багшанарай тиижэ ехээр шүүжэ, «Буряад үнэндэ» гараад, арад зоной уншажа эхилһэнэй һүүлдэ тэрэмнай бүхы талаһаа хуу шэнжэлэгдээд, шүүмжэлэгдээд, үзэгдөөд, энэл хүнэй гар табилгатай тиимэ тусхай захиралта гарадаг. Юундэб гэхэдэ, засагай газарнай өөрынгөө буряад хэлэнэй талаар бүхы эрхэнүүдые манай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманда дамжууланхай. 2007 оной тогтоолоор тиимэ шиидхэбэри абтаһан байгаа. Тиихэдээ энэ буряад хэлэнэй, энэ бэшэгэй хэлэнэй гэнэбди, хамжаанай хэлэнэй гэнэбди, бүхы нормонуудыень, бүхы дүримүүдыень болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаман тогтоодог. Олон зоной иимэ эдэбхи үүсхэлээр суглараһан гү, али миин өөһэдөө суглараад хөөрэлдэһэншье тиимэ шиидхэбэринүүдые абаһан, дансануудыень хаража үзөөд, олон зоной зүбшэн хэлсээнэй һүүлдэ тэрэ тиимэ шиидхэбэринүүднай абтадаг. Тиигээд хүн бүхэн өөрынгөө дураар бэшэгэй хэлэнэй дүримүүдые һэлгэхэ, бариха гэжэ байдаггүй, хуулиар хуу тэрэмнай харгалзалагданхай гэжэ мэдэхэ хэрэгтэй. Һайн дураар хэлэнүүдые үзэлгэ тухай хуули 2018 оной август һарада гүрэнэймнай хуулида хубилалтанууд оруулагдаһан байна. Һая энэ һарын эхиндэ Москва хотодомнай энэ асуудалаар ехэ суглаан болоо, би хабаадажа ерэһэн байнаб. Тиигээд бүхы энэ гүрэн түрэ доторнай байһан энэ үндэһэ яһатанай ажаһуудаг, олон үндэһэ яһатанай ажаһуудаг уласуудай хабаадалгатайгаар, тиимэ түлөөлэгшэдэй хабаадалгатайгаар ехэ суглаан болоһон байна. Тиигээд энэ гэгээрэлэймнай яаман, гүрэнэймнай, Росси гүрэнэймнай гэгээрэлэй яаман 80 хуби, зуунай 80 хуби энэ арадууднай хэлэеэ, арадуудаймнай үхибүүд хэлэеэ, өөрынгөө түрэл хэлэеэ үзэхөө арсажа байна гэжэ тиимэ сошордомо дохёо абаад байнабди гэжэ дуулгаа. Энэ ехэ шиидхэгдээгүй асуудал болоод байна. Ямаршье юумэ хээ юм бибди даа, алдуу гаргаһан байнабди гэжэ мэдэржэ байнабди гэжэ. Тиихэдээ һаяын сагта энэ 19, 20 онуудта тэрэ шиидхэбэримнай ондоо тээшээ болоходоо болохо. Юундэб гэхэдэ, Татарстандамнай үхибүүд татар хэлэеэ үзэхэеэ болижо байна. Удмурти, чуваши гэжэ тэрэ элдэбын уласуудтамнай баһал манай уласһаа өөрэгүй тиимэ хүдэлөөн ябадал боложо байна. Гэхэтэй хамта Татарстандамнай үшөө татар хэлэ һургуулида үзүүлхэгүй гэһэн тиимэ эсэргүү ябадал гаргадаг тиимэ ниитын эмхи байдаг байна. Олон зоной хамтарал, ямар зониинь тиидэг юм, ондоо яһатай зон юм гү, тэрэ интернет соо хараад үзэхэдэ юм байна. Юундэ татар хэлэн һургуулинуудта уялгалагдажа үзэгдэхэ ёһотой юм бэ гэжэ. Тиигээд эндэ гэжэ хэлсэхэдэ, болоһон газартай юумэн гайтай хүндэ байна нээрээшье. Тиигээд гүрэнэймнай дээдын засаг эрхилжэ барижа байһан зомнай иимэ шиидхэгдээгүй асуудал, хүндүүлхэй асуудал болоод байна гэжэ ойлгоод байнабди гэжэ хэлээ. Тиигээд тэрэ Коми уласһаа түлөөлэгшэ сенатор, Федерациин Зүблэлэй гэшүүн баһа тиижэ хэлэнэ. Манайшье Арадай һунгамал Алдар Валерьевич Дамдинов тэндэ үгэ хэлээ һэн. Тиигээд энэ зүбшэн хэлсэлгэмнай ганса эндэ иигээд болоод, бидэ иигээд лэ хайшан гэхэ юм бибди гэжэ, саашаа хайшан гэхэ гээшэбибди гэжэ айшаад һууха саг бэшэ. Дээрэмнай Алдар Валерьевич хэлэнэ, үхибүүнэйнгээ бархираагүйдэ эхэнь дуулнагүй ха юм гэжэ. Нээрээшье. бидэ нэгэшье гомдол оруулаагүй, нэгэшье мэдүүлгэ бариагүй байнабди. Значит, тэрэ тэгэн дундуур, алтан дунда юм бариад ябажа һуушанхай, хэнһээшье даа айнашье юм гүбди, али яахаш бэлэй, болинхойбди, тиимэ гүбди, буряадууд тиигээд. Арадаймнай абари зан тиимэ гүбди, аалиханаар лэ, һэмээхэнээр лэ ябажа байха. Тиимэ саг бэшэл даа мүнөө. Манай буряад хэлэмнай действительно нээрээшье тиимэ шахардуу байдалда ороод байна гэжэ дуулгаха болоод байна. Би асуудал һурааб, тиигээд хайшан гээд иимэ үхибүүдэй эхэ эсэгын буряад хэлые, түрэл хэлые, хэлэнүүдые үзэхөө болихомнай, үзэхөө арсажа байхадань бидэ яагаад түрэл хэлые сахин хүгжөөхэ, энэ дэлхэй дээрэ, алтан дэлхэй дээрэ орхихо, үлөөхэ, ерээдүйнгөө юунүүдтэ дамжуулха зон бибди гэжэ һурахадамни, гэртээ үзэгты гэжэ хэлэнэ. Шэнэ шиидхэбэриин авторнууд гэртээ үзэжэ байгты. Соёлтойт, болбосоролтойт, эндэ ёһо заншалтайт гэнэ. Тэрэнэйнгээ лэ хүсөөр лэ саашань хүгжөөхэ болоолто даа гэжэ хэлээ. Нэгэ талаараа. Нүгөө талаараа ойлгоод байнабди, что-то не то отрегулировали гэжэ лэ ородоор хэлэхэдэ. Тиимэ харюу байгаал даа. Тиимэһээ мүнөө энэ суглаанаймнай, зүблөөнэймнай резолюци би ород хэлэн дээрэ бэшэгдэнхэй, энэ буряад хэлэн дээрэ, энэ хэдэн ехэ хэмжээ ябуулганууд хабсараад, буряад хэлэн дээрэ мүнөө үдэшэ болотор энэ ядашаха. Тиигээд тугаарай хэлэжэ байгаа һаань, Лариса Батоевна, тэрэ өөрынгөө дурадхалнуудые манда мүнөө дүтэлөөд хэлээд үгэхэ гүт, али бэшээд үгэхэ һаань, холо болгонгүйгөөр баһа энэ суглаанһаа гаража тараад лэ хуу мартахагүйн түлөө энэ мүнөө энэ үеэр бэшээд абаа һаамнай дээрэ байха гэжэ һананаб, дүтэлөөрэгты. Тиигээд үшөө ямар дурадхалнууд хэндэ байнаб, энэ резолюцидэ оруулха. Тиигээд эгээ түрүүн бидэ энэ, иимэ һайхан бибди даа. Энэ буряад, мүнөө үеын буряад литературна бэшэгэйнгээ хэлэнэй, хэлэн гээшэмнай энэ бүхы нютаг аялгануудай дээрэнь байха, наддиалектная система, подсистема. Ага. Считать, понимая, что правовое регулирование вопросов функционирования литературного бурятского языка отнесено к компетенции высшего исполнительного органа государственной власти Республики Бурятия, осознавая историческое значение сегодняшнего совещания, мы принимаем настоящую резолюцию. Первое. Считать нецелесообразным изменение основ современного литературного бурятского языка как наддиалектной подсистемы национального языка, языка письменности бурятского народа, обработанной части общенародного языка, обладающей письменно закреплёнными нормами, языка всех проявлений культуры, выражающихся в словесной форме. Второе. Признать важную роль диалектов бурятского языка как основного и главного источника обогащения литературного бурятского языка. Нютаг аялгануудай, би өөрөө ахын хүн, эхэ эсэгынгээ намайе ямар хэлэндэ һургаһан байнаб, тэрэниие би арсаха аргам үгы, танай урда зогсожо байна. Тиигээд ганса баһа 20 нютаг аялга дээрэ энэ манай бүхы буряад хэлэмнай үндэһэлөө гэхэдэ буруу. 36 оной тэрэ данса хараад үзэхэдэмнай, ХКЮШ гээд бэшээтэй байна, тэрэ үеынгөө сагта, сагайнгаа эрхэдэ тааранхай, тааруу байгаа юм даа, ХКЮШ. Тиихэдээ ганса 20 хэлэн гэжэл хэлэжэл байһанай хэрэг үгы болоо гэжэ би һанадагби. Гурбадахяар, рекомендовать органам государственной власти и местного самоуправления Республики Бурятия принять соответствующие меры по сохранению, укреплению и развитию литературного бурятского языка. Четвёртое. Рекомендовать государственным и муниципальным органам власти, республиканским и муниципальным средствам массовой информации в своей деятельности строго придерживаться норм литературного бурятского языка. Естественно, мы на частные СМИ влиять не можем, но можем рекомендовать. Пятое. Просить правительство Республики Бурятия принять нормативно-правовой акт, разграничивающий сферы применения литературного бурятского языка и его диалектов. Разработать и утвердить план мероприятий по развитию бурятского литературного языка. Понятно, что в рамках реализации стратегии, её основных положений, всего того, что там написано, будет разрабатываться план по реализации стратегии развития бурятского языка на период до 2030 года. Разумеется, там тоже очень много пунктов будет, очень многие ведомства, и государственная власть, и муниципальное самоуправление местное, и все другие слои общества, все другие заинтересованные участники будут там отражены, у каждого будет мероприятие. Мы предполагаем, что достаточно хорошая поддержка, хорошее внимание со стороны главы республики, со стороны Министерства образования и науки, правительства и Народного Хурала у нас на сегодняшний день имеется. Я хотел бы вас всех поблагодарить. Вы все согласны с этими пятью пунктами, которые обозначены в проекте резолюции? Понятно, что с учётом внесённых предложений дополнительно. Прошу, кто за то, чтобы принять настоящую резолюцию, прошу голосовать. Да, принимаем за основу. Кто за? Кто против? Кто против? Провокация. Кто воздержался? Спасибо, единогласно. Түрэл һайхан буряад хэлэеэ сахин хүгжөөхэ эгээл гол нюурнууд, гол зон эндэ ерээд суглараад, мүнөөдэр иимэ һайханаар хөөрэлдөө үүсхэһэнэйнгээ түлөө бэе бэедээ амжалта хүсэе. Буряадайнгаа гүрэнэй ехэ һургуулида, Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ ехэ һургуулида баяр хүргэе.